bou, zoux fin-saeng goux jiu-baang, buangh nzengc nyungc-nyungc gan jienv Yesu mingh. Buatc meih gengh kouv mingh zoux Ziouv nyei gouv, maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziangh, faaux zorng jiex ndoh yaac mingh, maiv gunv duih mbiungc, jauv yaac ndongc haaix kouv. Mingh haaix norm dorngx, meih yaac hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic, meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. O, tov yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu Mienh dienx taaih. Laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv fin-saeng mbuo oc. Liuz naaiv aengx zipv deix mienh muoz laaix. Laengz zingh oc, ga'kaeqv. A'hneiv oc, a'hneiv aengx zipv buo dauh fin-saeng duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu Mienh dienx taaih oc. Yiem naaiv ih muonz oc mbuo 6 hlaax loh, 6 hlaax saeng-2, 2023 oc. A'hneiv zipv buo dauh fin-saeng oc, Yiem Fuqv fin-saeng, Go Liemh fin-saeng caux jienv Zanc Fin fin-saeng oc. Mienh muoz, zuqc bungx deix mba'nziu daaih bun naaiv deix buo dauh fin-saeng oc. Bungx deix hnyouv qaqv oc. Zipv Go Liemh fin-saeng nzuonx laah, zipv Go Liemh fin-saeng nzuonx, hnoi ninh mv duqv taux mbuo yiem muonz. Duqv dorngc jauv lorz mv buatc jauv nzuonx, laengz zingh Tin-Hungh oc, lorz mv buatc jauv nzuonx. A'hneiv oc, a'hneiv oix zipv buo dauh fin-saeng ih muonz duqv daaih nzoih oc, juangc jienv buangh biaa dauh fin-saeng, juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Liuz laengz jeiv nyei ih muonz oc, mbuo nyei hoc dauh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau orqc. Hnangv nor fih hnangv nyei yaac a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dauh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo aengx a'hneiv nyei duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Mv dungx la'kuqv oc, bieqc daaih yietc nyungc dongh mbuo zuqc juangc jienv zoux nyei se zatv fungx bun mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic oc. Ga'hlen haic jiex mv baac zueiz jienv oc, zatv njiec maaih 10 dauh nyei dorngx mv bei. Orv, yie zatv gauh camv 10 dauh lorqc, zatv 10 dauh guanh nyei, zatv bun haaix nziaauc doic nor camv dauh nyei. Yaac tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ. Laaih ih muonz gorngv haaix norm hlo dauh nor horpc zuqc fungx bun haaix dauh? Ih muonz lengc jeiv nyei oc, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nor mbuo zuqc fungx bun taux dongh ninh mbuo mv gaengh sienx orqc, mienh muoz dongh ninh mv gaengh sienx wuov deix bun ninh mbuo haih hiuv taux gorngv lungh ndau hnangv haaix nor cuotv daaih oc. Se gorngv dongh wuov maaih haaix nziaauc doic oc, ninh mbuo mv gaengh duqv sienx Ziouv, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh benx Ziouv yiem naaiv norm baamh gen, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Naaiv ih muonz nor horpc zuqc fungx bun ninh mbuo, fungx bun ninh mbuo. Gorngv ninh mbuo muangx mv maaih fungx bun ninh mbuo hnangv daaih ninh mbuo muangx deix lorqc, maaih maanc, maaih maanc, maaih maanc nyei. Maaih maanc dapv bieqc, dapv bieqc ninh mbuo hnyouv, maaih norm hnoi nor ninh mbuo haih, ninh mbuo hnyouv haih duqv haiz taux Tin-Hungh nyei kuv fienx aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz duqv bieqc daaih yaac fiev deix nzaangc fiev waac zatv mba'nziu zatv biangh oc, zatv wuov mba'nziu benx hnyouv qaqv bun taux fin-saeng mbuo. Hnangv naaiv nor laengz jeiv nyei ih muonz oc, jiez gorn bun mbuo taux fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, caux mienh muoz mangc gaax oc, maaih deix hnyouv nyungc jauv cuotv fai. Laengz jeiv hnamv daaih guv liemh fin-saeng oc, maaih deix gouv daaih gorngv bun yie mbuo muangx oc, gorngv jiex daaih wuov norm leiz-baaix oc, mingh cai-doix wuic yiem Meiv Guoqv mangc gaax, mingh hoqc deix nyungc nzuonx taan deix bun mbuo. Nor guv liemh yaac fuqv fin-saeng aac, jiu tong deix mienh muoz oc. Oc, baengh orn, baengh orn mienh muoz nduov. A'hneiv aengx duqv buangh ih ndorm oc. Maiv hnyouv gorngv ndongc haaix, se duqv jienv muangx Ging-Sou hnangv oc. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh jaaix longx deix hnangv. Gauh kuh yiem deix mv baac sorpc mun nyei. Dongh samv duqv deix wuov, haih sorpc mun nzieqc nzieqc deix lungh ndorm jiez sin daaih mun camv deix nyei. Zuqc naaiv jienv ndie baeqc. Ok, mienh muoz jangx taux mbuo nyei fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng oc, zuqc daux gaux weic oc bun fin-saeng aengx maaih qaqv oc, ninh fin-saeng nyei jaaix mun oc, haih Tin-Hungh haih tengx zorc. Nor guv liemh fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz aengx taan deix maaih hnyouv oc bun mbuo hiuv camv nyei nor gunv taan oc. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, laengz zingh wuov dauh dauh zuov aeqv, liuz jangx mv baac zorc joux fin-saeng gorngv, buo dauh fin-saeng naaiv horpc zuqc biei dauh oc, yie zipv biei dauh oc. Nduov laengz zingh lorqc, laengz zingh nduov mingh duqv mingh i hmuangv nyei wuic loh. Haiz gorngv Taiv deic mingh i hmuangv nyei wuic loh maaih camv gau, jiex zei yaac maaih camv gau. Ninh mbuo mv maaih dorngx gaux bun ninh mbuo yiem hnangv liuz, za'gengh naaic i hmuangv naaic daaih horpc zuqc hnangv nor ngorc bieqc wuic nyei jauv. Mv zeiz oix mingh mangc nduov mienh muoz, mv zeiz oix mingh mangc deic-bung, mangc mungv nzueic hnangv, mv baac nduov oix mingh hoqc mangc gaax hnangv haaix nor zorc duqv mbuo i hmuangv gauh horpc fim nyei jauv. Yie mbuo mingh naaiv nzunc nor se yie gorngv taux yie ganh lorqc, se gorngv mbuo kungx yiem biauv hnangv mbuo mv hnamv nor, mbuo nzaeng jaax yaac baac, mbuo gorngv doqc mbuo nyei auv yaac baac, auv gorngv doqc mbuo yaac baac, meih nauc yie nauc meih, hnangv haaix nor zoux yaac, mbuo hnangv gaax mbuo naaic, mbuo mv zuqc hoqc nor. Liuz maaih ziex nyungc jauv lorqc, longc nyaanh nyei jauv lo haaix, nduov mbuo zoux gong laanh mv tengx laanh nyei jauv lo haaix, maaih camv gauh gorngv mv hingh. Mv baac se gorngv mbuo yietv mingh taux wuov nor, wuov nzunc mbuo mv nzaeng oc, mbuo muangx fin-saeng gorngv nor, o, haiz norm dorngx yie jiex ndaangc mi'aqv, yie mv zoux mv zuqc, zoux bun, zoux doqc bun nyei auv, zoux mun nyei auv. Mbuo gorngv nyei waac mv zuqc, nduov mbuo kungx nzaeng hingh, gorngv nzengc samv nzengc lorqc. Liuz yie hnamv daaih, yie yaac haiz maaih camv maaih zuqc zorc nor, yie hnamv daaih maaih ziex dauh mienh muoz, se gorngv mingh nyei mienh nor, mingh liuz yaac mv haiz zuqc zorc mbu'ziex, mv haiz zuqc zorc yietc dangh nor, yie hnamv daaih ninh mv hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien orqc, weic zuqc mbuo maiv haih daaih dunh yunh. Camv deix zoqc deix zungv mbuo maaih dorngx zorc nyei. Hnangv naaic oc, laengz zingh oc, gorngv zoqc zoqc nyei liuz aqv. haaix zanc maaih hmuangv doic nyei, mv zeiz hmuangv doic, i hmuangv nyei wuic nor, tov mingh oc. Mingh liuz jangx jienv mbuo mv zeiz mingh mangc dorngx nzueic, mv zeiz mingh bueix dorngx kuh yiem, mangc mungv mangc dorngx hnangv, mv baac mbuo mingh weic hoqc mangc gaax hnangv haaix nor tengx yie ganh haih, se gorngv meih benx jangc dorn nor, hnangv yie nor, mbuo gorngv mangc gaax hnangv haaix nor haih hoqc duqv tengx yie gauh benx longx deix nyei nqox, gorngv gauh longx deix nyei waac, zoux gauh longx deix nyei sic bun nyei auv. Se gorngv meih benx nqox nor, mv zeiz, se gorngv meih benx auv nor, gorngv, yie mv baac mingh mangc gaax hnangv haaix nor hoqc gaax duqv yie hnangv haaix nor aengx gauh zoux longx deix, gauh gorngv longx deix bun nyei nqox gauh taaih ninh gauh camv deix. Yie gorngv taux naaiv nor, maaih deix mienh nziex laaic duqv gorngv, O, yie zungv zoux jiex ndaangc mi'aqv, taaih jiex ndaangc nyei nqox mi'aqv, ninh yaac mv zoux longx bun yie. Dorngx se dongh naaiv lorqc, mbuo mingh se mbuo hoqc daaih mangc gaax hnangv haaix nor zoux mbuo nyei nza'hmien buonc. Wuov nzunc hnoi mbuo zoux nor deix nor, yaac tengx nyaiv nqox, nyaiv bun nqox, zoux bun nqox haiz nyaiv ninh ganh mv puix nor, ninh hoqc jiez gorn zorc. Se gorngv mbuo yaac mingh taux gorngv, O, mangc gaax mienh hnangv nor njaaux nyei auv fai hnangv nor njaaux nyei nqox nor, wuov nzunc hnoi nyormh mi'aqv lorqc. Laengz zingh oc, gorngv mbuo naaiv hnangv, camv aqv, dangh gorngv camv. Laengz zingh oc, oix zuqc mbaix buoz bun oc, guei liemh fin-saeng zoux nyungc zeiv longx haic oc. Laah, meih oix zuqc bieqc nyungc weic lorqc. Meih oix zuqc bieqc norm weic lorqc. Hnamv daaih hnangv jangx guei liemh fin-saeng gorngv nor, gengh i hmuangv nyei jauv naaic gengh yietc seix oix zuqc hoqc hiuv orqc. Hnamv jienv gorngv mbuo, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo i hmuangv gu'nyuoz naaic oix zanc-zanc maaih da'hauv nyei, maaih yie katv meih katv yie orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor ih muonz mbuo mv zeiz buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Ih muonz mbuo hoqc hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv orqc. Ok, hnangv nor mbuo aengx bun deix Janx fin-saeng oc, gorngv deix weic buangh nyei waac taux mienh muoz oc. A'hneiv zorqv yie caux mbuo yietc zungv dauh dauh laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo ih muonz mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih bun mbuo yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih mbuo gapv doic mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Gengh haiz longx hnyouv haic, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv, zoux bun mbuo dauh dauh m'zing nzang nyei muangx, juangc jienv muangx taux liuz nyei oc. Jangx jauv fin-saeng, Janx fin-saeng heuc mbuo juangc jienv muangx taux dorng oc, muangx taux liuz oc, mv dungx biaux jienv mbuo mingh bueix njormh daaih. Laaih, naaic Janx fin-saeng gorngv taux mbuox taux ndau wuov Janx-Zei jiu-baang nyei mienh muoz oc. Lengc jeiv nyei wuov mbuox wuov fin-saeng paaiv njiec taux wuov Đắk Nông se jiu-baang oc, haaix dauh bueix ndaangc nor dangh fin-saeng zorqv zuiz oc. Ok, gorngv jatv a'njaac deix oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng duqv gorngv deix weic buangh nyei waac yaac jiu tong yaac taan deix dongh mbuo buangh nyei oc, nyungc-nyungc fih hnangv nyei oc. Hnangv naaiv nor, nor mbuo aengx gorqv-kaeqv nor mbuo nongc deix dien ziangh hoc zipv daaih mangc gaax dongh wuov mienh dongh ninh mbuo maaih deix fiev nzaangc daaih wuov deix, nor mbuo doqc deix dien dongh ninh mbuo fiev nzaangc daaih wuov deix oc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv dauh oc, yiem naaiv dorc Yienc Hendrik oc, dorc Yienc Hendrik gorngv a'hneiv duqv buangh doic oc, yiem naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Aengx maaih, aengx mv dauh oc, mv dauh Su Siou Saeqv Jaax oc, ninh gorngv good morning oc, baengh orn ndorm oc, aengx caux jienv baengh orn muonz oc, weic zuqc maaih yiem Taiv deic bung nor lungh muonz liuz, yiem Meiv Guoqv bung nor lungh ndorm oc. Hnangv naaic nor, a'hneiv aengx duqv buangh mbuo yietc nzunc nor gorqv-kaeqv. Naaiv Cau Pu Nutv oc, Cau Pu Nutv ninh gorngv, zeiz nyei oc, ninh gorngv mienh naaic gengh hnyouv ngaengc naaic. Hnamv daaih cingx daaih mbuo gorngv wuov lorqc, hnangv gorngv mbuo fungx bun ninh mbuo mv gaengh sienx mienh muangx, ninh mbuo muangx nor ninh mbuo mv gaengh bieqc hnyouv, ninh mbuo mv haih sienx Ziouv hnyouv ngaengc faen oc. Cau Pu Nutv ninh gorngv, o, mienh za'gengh zeiz nyei, mienh za'gengh hnyouv ngaengc nor oc. Aengx caux daaih Jiem Li oc, Jiem Li gorx oc, ninh gorngv, fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn oc. Ziex laengz zingh oc, bueix fiev daaih ndaatv deix nyei aqv. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac tipv qaqv meih, bun meih nyei jaaiv mun wuov haih longx siepv jienv mingh oc. Laengz zingh camv. Naaic fiev gorngv, yie yaac laengz zingh Tin-Hungh camv camv nyei oc. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo hmuangv doic orn-lorqc nyei oc. Nor oc, Jiem Li jiu tong bieqc daaih faaux mbuo yiem naaiv oc. Hnangv naaic nor, aengx maaih camv dauh nyei oc, camv camv nyei nor, yie mbuo ginv deix dongh mbuo fiev nzaangc daaih, yie mbuo doqc deix hnangv oc. Mv duqv jiu tong caux dauh dauh, aengx caux jienv naaiv dauh Chau Saan, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo oc nor oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh dongh duqv jiu tong bieqc daaih, duqv fiev nzaangc bieqc daaih, duqv fungx mba'nziu, fungx biangh oc, bun hnyouv qaqv taux mbuo liuz, mv deix bun hnyouv qaqv yie mbuo hnangv, yie mbuo yaac aengx zatv, mbuo biaa dauh mv baac zatv deix mba'nziu, zatv deix, mv deix zatv mba'nziu, zatv deix mbu'ndoqc nyei bun muangx nyei mienh oc. Hnangv nor yie mbuo biaa dauh mv baac oix zatv mbu'ndoqc nyei oc, bun meih mbuo zatv camv-camv nyei, gorngv meih mbuo naaic gengh longx haic oc, jauv-horngh haic, bieqc daaih muangx, caux jienv muangx Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaiv nor. Aengx caux laengz zingh oc, laengz zingh dangh oc, Tien Zoih Liangx oc, yie naaiv aengx caux dangh muangx saeqv jaaux, aengx caux dangh Bungx Waanc Tien oc, aengx caux dangh Dorc Liuz Lakv ninh gorngv, yie mbuo muangx taux nyei oc nor. Muangx dorng nyei oc, muangx dorng nyei oc, muangx dorng, muangx dorng oc, gorngv muangx dorng fai muangx taux muangx dorng oc. Laengz zingh. Caux dangh dangc Wuonh Fin oc, dangc Wuonh Fin. Caux dangh E Tin nor bei, ninh gorngv, Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Zeiz nyei oc, tov tipv qaqv bun meih. Ndau wuov Ziouv Bun Hungh gorngv heuc daux gaux deix nor, daux gaux weic deix. Hnamv daaih daux gaux weic deix ndau wuov ninh nyei haih nziaauc doic dongh gaengh sienx Ziouv dauh bei haiz ninh gorngv ninh zanc-zanc fungx bun muangx nyei, zanc-zanc zoux cing-ginx nyei mv baac ndau wuov ninh nyei haih nziaauc doic dauh gorngv hnyouv ngaengc haic, mv gaengh zipv sienx, gaengh zipv Ziouv nor, buatc ninh maaih hnyouv hietv hnyouv caux ninh nyei haih nziaauc doic camv nyei oc. Ziouv Bun Hungh nyei haih nziaauc doic oc. Nor guv liemh fin-saeng aac, nor norm ziangh hoc nor oc, juix bun guv liemh fin-saeng tov daux gaux weic oc. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo njaaux nyei gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau oc, bun dongh naaiv norm hoc-dauh haih da'yietv bun sienx nyei mienh oc. Mbuo sienx nyei mienh za'gengh haih duqv bieqc hnyouv taux yaac sienx kaux yaac bungx hnyouv mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic aengx bun taux oc, dongh ninh mbuo mv gaengh sienx wuov deix, bun ninh mbuo haih hiuv duqv taux gorngv lungh ndau hnangv haaix nor maaih gorn maaih baengc cuotv daaih liuz, jangx Ziouv Bun Hungh yaac gorngv tov daux gaux weic deix ninh nyei doic haih bun koi hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Aengx caux ih muonz daux gaux weic oc, mbuo yietc zungv juangc jienv taan nyei haih laanh orn laanh nyei hnyouv oc. Mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih nyei en, meih za'gengh hlo haic, meih za'gengh longx haic. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv. Ziouv, meih ganh nduqc dauh hnangv puix duqv maanc mienh ceng, puix duqv maanc mienh taaih meih. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yaac oix jiez gorn, yie mbuo yaac oix tov Ziouv tengx jienv naaiv Qom Puv Nutv ninh yaac oix tov tengx jienv Ziouv tengx ninh nyei nziaauc doic haih duqv dongh ninh zoux zingh ginx bun nyei, oix ninh mbuo jiu tong nyei, oix ninh mbuo goiv hnyouv wuov deix Ziouv. Tov Ziouv oc, Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo dongh Qom Puv Nutv duqv taan Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei waac bun ninh mbuo deix tov deix nyim. Tov Ziouv bun zunc daaih bun ninh mbuo haih zieqv duqv ninh mbuo ganh qiemx zuqc Ziouv, haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo lungh ndiev mienh maaih camv nyei hnangv nor. Ei yie mbuo hiuv duqv nor, sienx Tin-Hungh nqa'haav cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx, mv baac gorngv mv sienx nqa'haav zungv maiv lamh hnamv dorngx. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Yaac ga'hlen hnamv daaih maaih ziex dauh nyei, maaih deix maaih baengc maaih hmuangv doic nyei jauv fai domh mienh fu'jueiv nyei jauv fai, Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx zorc, tengx yie mbuo maiv gunv haaix nyungc, ndongc haaix nyauv, ndongc haaix aqc, ndongc haaix nyei kouv, mv baac tengx yie mbuo jangx jienv bangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv yaac fuqv fin-saeng nyei jaaiv mun. Wuov tov Ziouv ganh tengx ninh haih longx siepv deix maaih qaqv nyei fu-sux jienv Ziouv mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yaac tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo biaa dauh ndau wuov gorngv nyei waac, juangc jienv gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei jauv, tengx yie mbuo gorngv daaih yaac maaih dorngx mingh nyei, maaih lamh longc nyei, haih gorngv duqv mengh bun mienh muoz-doic jiu-baang doic muangx lengc jeiv nyei. Tov Ziouv dorh naaiv yaac fuqv fin-saeng jiez gorn dorh yie mbuo mingh oc. Mbuo laengz zingh Ziouv aac, ih zanc mbuo naaiv dorh zieqc meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc, duqv dorh mbuo juangc jienv daux gaux weic mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc, yaac aengx weic ih muonz nyei juangc jienv hoqc nyei. Naaiv mienh muoz mbuo oc, yiem naaiv deix caamx mbuo juangc jienv oc, yietc an jangx gorngv zueih yietv zueih nyeic nyei oc, koi Ging-Sou daaih zimh jienv mangc jienv oc, daaih mangc gaax mbuo hoqc hiuv nyei yietc kang jiex yietc kang oc. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo aengx jiex taux bieqc taux yietc norm hoc dauh oc, gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau oc. Hnangv naaiv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng dorh jienv mbuo hoqc hiuv oc. O, nduov, a'hneiv haic duqv dorh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou gorngv taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh jiex daaih wuov daauh nzunc wuov mbuo duqv guv liemh fin-saeng njaaux mbuo taux mbuo Tin-Hungh se benx haaix dauh. Liuz aeqv, jiex daaih mbuo duqv hoqc taux wuov mienv se benx haaix dauh oc. Liuz aeqv, ih hnoi mbuo gorngv taux wuov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zeix lungh, zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix mbuo baamh mienh oc. Liuz aeqv, ei jienv Ging-Sou oc, ei jienv Ging-Sou fiev nyei waac, naaiv se mv zeiz mbuo nyei ong-taaix doic jiex doic ganh gorngv gouv hnangv. Naaiv se gengh yiem Tin-Hungh ganh nyei waac dongh wuov biux mengh bun ninh nyei bou duqv fiev njiec benx Ging-Sou daaih. Liuz aeqv, gorngv taux mbuo nyei lungh ndau hnangv haaix nor jiez gorn, liuz mbuo nyei lungh ndiev mbuo baamh mienh naaiv maanc muotc nyungc horngh maaih maengc nyei ga'naaiv, caux mbuo longc nyei ga'naaiv laaix, mbuo nyanc hopv gaeng-zuangx laaix yietc zungv se yiem Tin-Hungh zeix daaih. Ei jienv Ging-Sou gorngv nor, nduov wuov, se oix tov mienh muoz dongh wuov mbuo duqv haiz jiex mbuo mienh gorngv gouv, gorngv baamh mienh haaix nor cuotv daaih, haaix dauh zeix, faam gorx faam dorc zeix fai nyungc fai naaic nduov, daaih baeng norm muangx taux Ging-Sou gorngv nyei waac oc. Ging-Sou ganh nyungc gorngv nor, mv zeiz hnangv mbuo gorngv gouv wuov, mv baac nduov wuov Ging-Sou se ganh nyungc gorngv, gengh maaih jienv nzaangc fiev jienv gorngv taux yietc nyeic nyei jauv bun mbuo hiuv. Hnangv naaiv nor ih muonz nor mbuo, ih hnoi mbuo oix gorngv taux nyei jauv se lungh ndiev hnangv haaix nor jiez gorn orqc. Nduov wuov, da'yietv, oix bun mbuo hiuv taux gorngv ndaangc maaih naaiv maanc muotc, maaih naaiv baamh gen, maaih lungh, maaih ndau, maaih hlaax hleix, se daauh dangh naaic se nduov wuov ndaangc Tin-Hungh zeix cuotv naaic se daaih mv maaih haaix nyungc oc. Baamh gen maiv maaih yietc nyungc mou zeiv oc. Ging-Sou gorngv baamh gen maiv maaih yietc nyungc mou zeiv. Se fiev jienv yiem wuov Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc. Dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mou zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem wuom gu'nguaaic mapv maengh mapv hmuangx nyei. Naaiv se gorngv taux nduov wuov ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaic se nduov wuov baamh gen naaic maiv maaih yietc nyungc mou zeiv, mv maaih haaix nyungc aqv, mapv maengh mapv hmuangx nyei. Liuz nduov wuov se mbuo oix lorz gorngv ninh nyei fangx zeiv hnangv haaix nor, dongh gaengh zeix lungh zeix ndau wuov se mv maaih fangx zeiv. Bun mbuo mangc oc, gengh mv maaih haaix nyungc aqv, gengh nduov wuov mapv maengh mapv hmuangx nyei. Nduov wuov se benx nduov wuov, mv baac se maaih yietc dauh hnangv dongh wuov yiem ndaangc, se Tin-Hungh yiem ndaangc lungh ndau. Tin-Hungh yiem ndaangc naaiv lungh ndiev maanc muotc. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Naaic se gorngv taux wuom nyei jauv, se gorngv taux nduov wuov, gorngv taux nduov wuov, mv zeiz wuom koiv oc, mv baac benx nduov wuov, yiem nduov wuov hnangv deix mv maaih mou zeiv, mv baac ninh maaih nduov wuov Tin-Hungh yiem ndaangc, Tin-Hungh youh mingh youh daaih. Daux gaux Tin-Hungh yiem haaix, Tin-Hungh yiem ndaangc naaiv maanc muotc nyei benx Singx Lingh, ninh yiem nyei dorngx, dangh nqa'haav laai yie mbuo tengx daux gaux weic oc. Daaih yie mbuo ih zanc cuotv jienv dienx taaih nyei. Mbuo mangc mbuo maiv hiuv, za'gengh aqc duqv maiv haih porv mengh bun mbuo hiuv ndaangc, hiuv gorngv ninh hnangv haaix nor. Weic zuqc mbuo yaac m'zing yaac mv buatc jiex, yaac nduov wuov ninh mv maaih oc. Liuz aeqv, ninh daaih zinh ndaangc jiex daaih nduov wuov lauh haic aqv. Hiuv duqv gorngv nduov Tin-Hungh yiem ndaangc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh youh mingh youh daaih. Nduov wuov jiex daaih aeqv, nduov wuov mbuo aengx mangc cuotv liuz Tin Deic Douh da'yietv zaang gorngv taux Tin-Hungh yiem ndaangc maanc muotc, yiem ndaangc lungh ndiev. Ninh nyei Singx Lingh, ninh benx Singx Lingh. Singx Lingh se benx hnangv lingh wuonh mbuo mangc mv buatc nyei, ninh youh mingh youh daaih hnangv nor. Liuz jiex daaih aeqv, nduov wuov mbuo buatc taux Yo^han da'yietv zaang da'yietv da'nyeic yiemc, aengx gorngv taux mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor yiem ndaangc maanc muotc, yiem ndaangc naaiv baamh gen lungh ndiev. Gorngv dongh cor, nduov wuov, nyauv deix yaac, nduov wuov nyei keyboard mv zoux gong daaih, mouse aengx mv zoux gong naaiv spot aqv. Nduov wuov jiex daaih nduov wuov Ging-Sou gorngv taux, yiem wuov Yo^han, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, Doz yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Naaiv se gorngv taux Doz. Doz se benx waac, se benx cing-nzengc nyei waac. Hnangv naaic Doz caux Tin-Hungh yiem. Mv gaengh maaih lungh maaih ndau nyei ziangh hoc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Doz biaux, Doz Tin-Hungh, Doz yaac benx Tin-Hungh. Zinh ndaangc Doz yiem ndaangc hnangv nor. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov Doz se benx Tin-Hungh, ninh yiem ndaangc. Doz se cing-nzengc, benx cing-nzengc nyei waac yiem ndaangc. Hnangv naaic nor nduov wuov, se liuz naaic, nduov wuov Doz se benx Tin-Hungh singx Dorn, Tin-Hungh singx Diex, nduov wuov Tin-Hungh singx Dorn se benx Doz. Hnangv nor Doz yiem ndaangc. Liuz aeqv, nduov wuov Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh longc Doz ceix cuotv maanc muotc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yiem ndaangc oc. Aengx jiex daaih nduov wuov da'yietv hnoi, da'yietv hnoi, wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau da'yietv hnoi, zuqc tov kaeqv bungx da'yietv hnoi cuotv daaih mbuo yie duqv doqc zuqc nyei respond aqv. Da'yietv hnoi oc, Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang cuotv daaih. Njang ziouc cuotv daaih aqv. Tin-Hungh buatc njang se longx nyei, yaac zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Njang ninh heuc lungh hnoi zanc, hmuangx ninh heuc lungh muonz zanc. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm, maaih lungh muonz yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'yietv hnoi. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix baamh gen da'yietv hnoi oc. Da'yietv hnoi se nduov wuov Tin-Hungh zeix cuotv njang caux hmuangx. Njang caux hmuangx, zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Liuz njang heuc lungh hnoi, hmuangx heuc lungh muonz. Za'gengh se benx nduov wuov Ging-Sou hnangv nor gorngv, da'yietv hnoi Tin-Hungh zeix cuotv njang caux hmuangx. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh gorngv oix zuqc maaih njang, njang ziouc cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh longc waac zeix maanc muotc. Dongh jangx gorngv taux gorngv Doz yiem ndaangc, Doz zeix maanc muotc wuov, Doz se benx waac naaiv, dongh ninh gorngv cuotv naaiv, ziouc maaic njang cuotv daaih. Ninh gorngv njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih ei jienv ninh gorngv naaic, ei jienv Tin-Hungh gorngv naaic. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh longc doz, longc ninh nyei waac zeix cuotv maanc muotc hnangv nor. Liuz aeqv, ndau wuov, ninh zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Njang se heuc lungh hnoi zanc, hmuangx heuc lungh muonz zanc. Naaiv se benx da'yietv hnoi oc. Nor maaih deix oix naaic gaax nyungc hnangv naaic, mba'hnoi mv gaengh zeix, maaih njang ndaangc, zeix njang caux hmuangx ndaangc zeiz nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov, naaiv deix njang naaiv se mv zeiz mba'hnoi nyei njang, mv baac se benx njang dongh wuov Tin-Hungh bun nqoi cuotv daaih benx njang benx hmuangx. Naaiv gaax deix njang naaic yiem haaix daaih? Se naaic njang naaic ninh ganh maaih ca'lengc nyei njang, dongh wuov maiv gaengh maaih mba'hnoi. Mienh gorngv nzaeng taux naaiv camv nyei, gorngv gaengh maaih mba'hnoi maaih hnyouv njang. Zien-zien mbuo mangc buatc yiem naaiv baamh gen naaiv, mv gunv mba'hnoi maiv ziux, mv baac mbuo maaih camv nyungc njang nyei, beiv hnangv dang nyei njang ni, beiv hnangv ndau wuov mbuo bungx ndau wuov douz, dongh wuov gan wuov faatv douz nyei njang daaih wuov, deix njang naaic, se ndau wuov mbuo baamh mienh lorz buatc daaih, Tin-Hungh zeix daaih maaih jienv aqv. Liuz mbuo baamh mienh aengx lorz buatc daaih, haih dorh daaih zoux hietv jienv ndau wuov dang fai hietv jienv ndau wuov mbuo nyei douz, domh gorn fai bungx gan hlang daaih bun mbuo maaih njang, fai ndau wuov maaih ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei, duqv mv haih gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz mba'hnoi nyei njang aengx maaih ganh nyungc nyei njang nyei. Naaic deix njang naaic yietc zungv se Tin-Hungh zeix daaih nyungc. Liuz aeqv, njang caux hmuangx naaic ndau se yietv maaih njang nor maiv hmuangx. Naaiv se weic zuqc Tin-Hungh bun nqoi daaih bun ninh maaih njang caux hmuangx. Naaiv benx ndau wuov da'yietv hnoi zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei jauv oc. Naaiv jiex daaih da'nyeic hnoi oc, da'nyeic hnoi yiem ndau wuov, tov zuiz ndau wuov, da'nyeic hnoi Tin-Hungh bun nqoi lungh caux wuom. Tin-Hungh bun nqoi lungh caux wuom. Naaiv benx da'nyeic hnoi Tin-Hungh zeix maanc muotc oc. Tin-Hungh aengx gorngv, Oix zuqc maaih nyungc ga'naaiv zaaux jienv bun nqoi gu'nguaaic nyei wuom caux ga'ndiev nyei wuom. Tin-Hungh ziouc zeix cuotv wuov nyungc ga'naaiv daaih bun nqoi wuom. Maaih deix yiem wuom, yiem wuov nyungc ga'naaiv gu'nguaaic, maaih deix yiem ga'ndiev, ziouc za'gengh hnangv naaic. Wuov nyungc ga'naaiv Tin-Hungh heuc lungh. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm, maaih lungh muonz yaac maaih lungh ndorm. Naaiv deix, naaiv benx da'nyeic hnoi Tin-Hungh zeix daaih, benx da'nyeic hnoi Tin-Hungh zeix oc. Maaih ndau wuov lungh, maaih ndau wuov lungh caux maaih ndau. Tin-Hungh zorqv lungh bun nqoi, ndau wuov caux wuom, zorqv lungh caux wuom bun nqoi. Hnangv naaic, mv gaengh maaih ndau maaih wuom oc, maaih wuom. Liuz zorqv lungh caux wuom bun nqoi, se ndau wuov naaiv benx da'nyeic hnoi dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Ndau wuov, yiem Ging-Sou gorngv taux gorngv gu'nguaaic yaac maaih wuom, liuz ga'ndiev yaac maaih wuom, gu'nguaaic lungh yaac maaih wuom. Mbuo hiuv duqv gorngv gu'nguaaic lungh nyei wuom se benx mouc nyei wuom oc, dongh wuov yiem gu'nguaaic lungh dongh haih duih njiec benx mbiungc benx hnyungv la'haaix. Mv baac ga'ndiev nyei wuom se benx hnangv koiv nor, miuc-miuc mangc-mangc nyei. Liuz se ndau wuov benx da'nyeic hnoi dongh Tin-Hungh zeix daaih. Liuz aeqv, da'faam hnoi oc, da'faam hnoi, mbuo aengx mangc gaax da'faam hnoi. Da'faam hnoi Tin-Hungh zorqv ndau wuov ga'ndiev wuom naaic bun nqoi daaih benx wuom yiem wuom nyei dorngx, aengx maaih ndau cuotv daaih, aengx maaih ndau cuotv daaih. Naaiv nor zorqv wuom caux ndau bun nqoi. Hnangv naaic benx da'faam hnoi dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang da'juov mingh taux da'ziepc yiemc, Tin-Hungh aengx gorngv, lungh ndiev nyei wuom oix zuqc gapv jienv yiem zunv yietc norm dorngx, bun ndau cuotv daaih, ziouc za'gengh hnangv naaic. Maiv maaih wuom nyei dorngx Tin-Hungh heuc ndau, wuom gapv zunv nyei dorngx Tin-Hungh heuc koiv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Tin Deic Douh da'yietv zaang da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc. Hnangv naaic da'faam hnoi aqv, Tin-Hungh zorqv ndau wuov ndau caux koiv bun nqoi. Wuom mingh gapv zunv yiem yietc norm dorngx mbuo heuc koiv, liuz maaih ndau-beih cuotv daaih, mbuo heuc ndau. Naaiv se benx da'faam hnoi dongh Tin-Hungh zeix daaih. Naaiv yaac benx mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh longc haaix nyungc zeix? Tin-Hungh longc waac zeix. Ninh longc waac gorngv cuotv, ziouc za'gengh ei jienv Tin-Hungh gorngv wuov cuotv daaih. Hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh se benx ndau wuov zeix lungh zeix ndau wuov dauh, ninh longc waac gorngv ziouc za'gengh hnangv naaic aqv nyungc. Naaiv se Tin-Hungh ndau wuov zeix lungh zeix ndau nyei benx da'faam hnoi oc. Za'gengh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau ndongc juqv hnoi liuz aeqv, deix nzunc mbuo aengx oix daaih gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau yiem da'feix hnoi, da'hmz hnoi, da'luoqc hnoi oc. Liuz guei liuz fin-saeng oix dorh mbuo hoqc taux deix nqa'haav nyei buo hnoi. Mv baac ih hnoi yaac dorh mbuo mangc taux daauh dangh nyei buo hnoi naaic se ndau wuov da'yietv se hnangv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh zeix cuotv njang caux hmuangx, bun nqoi njang caux hmuangx. Liuz aeqv, ndau wuov ninh maaih njang maaih hmuangx. Ndau wuov Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac benx njang nyei. Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac benx njang nyei. Hnangv nor, liuz aeqv, ndau wuov aengx maaih ziex nyungc njang dongh wuov cuotv liuz mba'hnoi, aengx maaih ziex nyungc njang dongh wuov yiem ndaangc mba'hnoi wuov. Hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh yietc zungv se Tin-Hungh zeix daaih. Da'nyeic hnoi aqv, Tin-Hungh bun nqoi ndau wuov lungh caux wuom. Tin-Hungh zeix cuotv lungh, Tin-Hungh zeix cuotv wuom. Liuz aeqv, ndau wuov Tin-Hungh ndau wuov bun nqoi lungh caux wuom. Da'faam hnoi aqv, Tin-Hungh bun nqoi ndau caux koiv. Yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh zeix nyei za'eix longc haaix nyungc zeix? Tin-Hungh zeix za'eix se longc waac zeix. Tin-Hungh gorngv oix zuqc maaih njang, njang ziouc cuotv daaih aqv ni. Kungx gorngv Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv. Hnangv naaic Tin-Hungh zeix haaix nyungc naaic? Tin-Hungh longc waac zeix. Tin-Hungh gorngv. Tin Deic Douh da'yietv zaang da'faam yiemc mbuo buatc gaax Tin-Hungh gorngv maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih. Tin-Hungh gorngv ndau wuov ninh oix zeix lungh ziouc maaih lungh, ga'ndiev maaih wuom, ziouc maaih wuom. Tin-Hungh gorngv ndau wuov oix zuqc maaih ndau cuotv daaih, ziouc ndau wuov zorqv ndau caux ndau wuov wuom bun nqoi. Ninh longc waac gorngv ziouc zeix cuotv daaih aqv. Naaiv se Tin-Hungh gorngv oc. Hnangv naaic ninh doix jienv ndau wuov Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, ndau gorngv Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Tin-Hungh longc doz zeix cuotv maanc muotc, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Naaiv se gorngv taux ndau wuov doz naaic se ndau wuov Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei ndau wuov logos se waac, cing-nzengc nyei waac zeix cuotv maanc muotc. Liuz aqv, yiem Hipv^lu Sou ndau wuov 11 zaang da'feix yiemc gorngv taux gorngv weic mbuo maaih sienx fim, mbuo cingx daaih mengh baeqc Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv, ziouc zeix cuotv maanc muotc daaih. Naaiv Hipv^lu 11 zaang gorngv taux weic mbuo maaih sienx fim, mbuo ziouc mengh baeqc. Sienx fim dorh mbuo mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac. Liuz ei jienv naaiv mbuo duqv buatc gorngv Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv, ziouc zeix cuotv maanc muotc daaih. Maaih camv nyungc nyei, yiem yiemc Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv gorngv maaih camv nyungc nyei dongh wuov mbuo mv za'gengh ndau wuov hiuv duqv muonc toux weic zuqc mbuo mv yiem jienv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei ziangh hoc. Mbuo mv yiem jienv norm ziangh hoc mbuo se daaih mv haih dongh mbuo baamh mienh nyei waac fai longc haaix nyungc porv duqv mengh taux naaiv deix jauv. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac fiev hnangv naaic, mbuo yaac sienx hnangv naaic gorngv Tin-Hungh longc waac gorngv cuotv, ziouc zeix cuotv maanc muotc daaih. Naaiv se sienx fim dorh mbuo mengh baeqc. Hnangv naaic, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo duqv haiz horqc dorngh fin-saeng nyei njaaux mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv lungh naaic ninh ganh cuotv daaih fai ndau wuov mbuo baamh mienh naaic ganh cuotv daaih yiem mbing daaih. Naaiv haaix yaac zeiz se ndau wuov, naaic se mbuo baamh mienh gorngv doic jiex doic daaih. Mbuo baamh mienh yaac gorngv ndau wuov, maaih deix mbuo Iu-Mienh ganh yaac gorngv faam-gorx faam-dorc zeix lungh zeix ndau. Mbuo mienh naaic se yiem sopc nyei orv la'haaix. M'deix naaic yaac baamh mienh gorngv cuotv daaih. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv ndau wuov Tin-Hungh yiem ndaangc baamh gen maanc muotc, baamh gen maanc muotc ndaangc maaih baamh gen maanc muotc, maaih maengc nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv se Tin-Hungh yiem ndaangc aqv. Tin-Hungh zeix cuotv maanc muotc, ninh longc waac zeix. Liuz nzunc hnoi Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz bun mbuo duqv buatc liuz Ging-Sou gorngv nyei waac liuz bun mbuo yaac ndau wuov caux jienv sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac gengh zien. Liuz aeqv, mbuo yaac ndau wuov duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh gengh dongh wuov zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh. Liuz aeqv, ninh zeix cuotv baamh gen hnangv ih zanc Ging-Sou duqv gorngv nor, liuz mbuo yaac sienx gorngv naaic gengh zien nyei. Ganh nyungc nyei njaaux se maaih goiv yienc jienv mingh, tiuv jienv mingh, mv baac fih hnangv nyei daaih oix zuqc longc ndau wuov sienx fim weic zuqc mv maaih haaix dauh dongh wuov njaaux mienh gorngv lungh ndiev yiem haaix cuotv daaih naaic, ndau wuov maaih fiev jienv sou, kungx maaih naaiv Tin-Hungh hnangv, kungx maaih Tin-Hungh hnangv dongh wuov maaih fiev njiec sou daaih bun mbuo buatc gorngv ninh nyei yietc nyeic hnangv nor daaih, hnangv nor. Naaiv se ndau wuov mbuo buatc taux gorngv ndau wuov Ging-Sou hnangv nor gorngv taux lungh ndiev cuotv daaih se maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix cuotv daaih. Tin-Hungh longc juqv hnoi zeix maanc muotc. Liuz aeqv, ih hnoi mbuo gorngv taux buo hnoi ndaangc, dih nzunc mbuo aengx gorngv taux buo hnoi mingh nqa'haav douc. Hnangv naaic, dangh mbuo aengx duqv muangx deix ganh dauh fin-saeng oc, duqv porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv fai ndau wuov aengx jaa deix haaix nyungc bun mbuo duqv buatc taux gauh nqaengc deix taux ndau wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yiem fuqv fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, gorngv taux buo hnoi ndaangc oc, dongh mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh ganh longc doz kungx gorngv cuotv waac hnangv, nyungc-nyungc ziouc cuotv daaih. Naaiv bun cing gorngv naaiv deix ga'naaiv dongh nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix cuotv daaih se yiem Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz, maanc muotc nyei Ziouv, zeix maanc muotc nyei Ziouv zeix cuotv daaih. Mbuo baamh mienh mbuo zoux yietc nyungc mbuo oix zuqc longc jaa-sic, mbuo zoux biauv mbuo oix zuqc longc cement, longc sai-ziou, longc la'bieiv zorpc jienv cingx daaih zoux cuotv. Mv baac dongh Tin-Hungh oix zeix cuotv nyungc-nyungc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv qiemx zuqc haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv, kungx gorngv cuotv waac nyungc-nyungc ziouc cuotv daaih. Hnangv jangx mbuo duqv buatc nor, Ging-Sou gorngv, lungh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, mv gaengh maaih yietc nyungc hnangv wuov muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux gorngv Tin-Hungh yiem ndaangc maanc muotc, mv gaengh maaih haaix nyungc cuotv wuov, Ziouv Tin-Hungh zungv yiem ndaangc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh ziangh jienv yietc liuz. Ziouv Tin-Hungh mv maaih jiez gorn yaac mv maaih setv mueiz. Ziouv Tin-Hungh benx yietc liuz nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se benx maaih qaqv, maaih hatc maaz, maaih lingc, tov jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv, maanc muotc ziouc cuotv daaih. Ga'kaeqv aac, ga'kaeqv gorngv, yietv gorngv liuz maaih hnyouv haih cuotv fai? Maaih hnyouv, yie gorngv maaih cuotv nyei. Maaih hnyouv. Se gorngv yie gorngv nyei, se dorh yietv gorngv nor, ka'qiex cuotv daaih loh. Yietv gorngv mv horpc nor, daaih nor ka'qiex cuotv daaih laac. Da'haaix nor gorngv, gorngv siepv haic, gorngv cuotv daaih, gorngv cuotv. Dih nyungc nor gorngv cuotv lorqc, mv baac gorngv nyungc nor cuotv aqv. Meih mv baac fih hnangv nyei haah. Liuz mbuo yaac duqv mangc taux orqc, buo hnoi ndaangc ndongc fin-saeng duqv gorngv taux orqc, da'yietv hnoi Tin-Hungh bun nqoi jangv caux hmuangv orqc. Liuz aeqv, mbuo yaac guangc taux da'nyeic hnoi Tin-Hungh bun nqoi lungh caux wuom. Liuz aeqv, aengx taux da'faam hnoi Tin-Hungh bun nqoi gau caux wuom orqc. Hnangv naaiv nor mbuo duqv buatc taux deix yietc nyeic hnangv naaiv ndaangc. Liuz nor mbuo aengx mangc gaax oc, mangc gaax guei liemh fin-saeng aac, mangc gaax aengx maaih deix hnyouv jaa tipv bieqc taux gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei orqc, ih muonz nyei jauv orqc. O, liuz laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv taan nduov mv deix jauv orqc, yaac fu fin-saeng gorngv taux buo hnoi nyei jauv. Liuz yie jangx taux se jangx taux mbuo nyei Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv lorqc. Liuz hnangv mbuo nyei cun-gorngv nduov, yietc mbuo zanc-zanc haiz mienh, ih zanc ih jaax nyei mienh mv nangc gorngv, mv baac mbuo yiem gox deix wuov baan haaix zanc yaac gorngv taux yietc ninh maaih biei gueic wuov orqc. Liuz mbuo jangx taux deix jauv nor, mbuo za'gengh peix fuqv haic Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ninh zeix lungh daaih liuz aeqv, bun deix ga'naaiv yaac caux jienv cuotv daaih yiem naaic. Cingx daaih mbuo ih zanc mbuo gorngv taux mbuo maaih yietc ninh maaih biei gueic nor, mbuo gorngv benx mbuo nyei waac naaiv se maaih juangv nyei wuov gueix, maaih yuoqv wuov gueix, maaih duih mbiungc nyei wuov gueix, yaac maaih nduov zuangx mbuo nyei ga'naaiv zuangx nyei gueix wuov orqc. Liuz naaiv mbuo za'gengh peix fuqv haic nor, mbuo buatc hnangv jangx yaac fu fin-saeng gorngv taux gu'nguaaic lungh yaac maaih wuom, mbuo ganh naaiv mbuo hnamv mengh baeqc, mbuo buatc wuom naaic ninh za'nyungc mv haih ndortv. Hnangv naaiv maaih yiem gu'nguaaic lungh mbuo mangc yaac mv buatc, mv baac mbuo buatc mouc lo haaix. Duih mbiungc nor mbuo hiuv duqv wuom ndortv nyei, mv baac mbuo mv buatc ninh gorn ih haaix. Mv baac naaiv yietc zungv yiem wuov mouc, yiem wuov mbuonx ndortv daaih nor, mbuo za'gengh peix fuqv Tin-Hungh zoux nyei gong. Ninh zoux daaih bun mbuo maaih mbiungc liuz aeqv, mbuo haih duqv zuangx mbuo nyei gaeng-zuangx lo haaix. Mbuo ih zanc mbuo buatc mbuo zuangx camv gau, gauh camv jiex mbuo zuangx ga'maeqc caux mbiauh, se norm-norm dorngx maaih nyei. Mv baac jiex mingh mbuo aengx zuangx maaih ziex nyungc ndoih, maaih ziex nyungc faan ziu, mbuo gorngv mv nzengc lorqc, mv baac buatc naaiv yietc zungv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo. Se gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx nyim bun mbuo zuangx nyei, mv baac se gorngv Tin-Hungh mv bun lungh duih mbiungc naaiv hnangv haaix nor, mbuo zanc-zanc haiz gorngv zoux jienv ndeic aqv, zuangx jienv nyim aqv, liuz lungh mv duih mbiungc oc. Ga'naaiv mv cuotv, cuotv daaih yaac mv haih hlo nyaux. Naaiv mbuo za'gengh peix fuqv haic. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun lungh duih mbiungc camv jiex ninh mv haih gunv nor, lungh aengx nduov mbiungc aengx benx wuom daaih yiemx waaic ga'naaiv aqv. Hnangv naaiv mbuo za'gengh peix fuqv gau Tin-Hungh zeix daaih yietc zungv daaih bun mbuo orqc. Liuz mbuo gorngv naaiv nangv nyei, mbuo doqc i yiemc Ging-Sou mangc gaax, ninh Ging-Sou ninh ganh gorngv jienv naaiv mbuox mbuo. Yiem wuov Tin Deic Douh 8 zaang nyei 12 yiemc ninh gorngv, da'faanh baamh gen corc yiem jienv nyei ziangh hoc, zuangx nyei cun-ciou caux siou nyei cun-ciou, juangv nyei ziangh hoc caux yuoqv nyei ziangh hoc, dongh gen caux cun-gen, lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc yietc liuz maaih nzengc. Naaiv se dongh naaiv aqv. Se gorngv Tin-Hungh mv benx dunh yunh nyei Tin-Hungh nor, ninh zoux daaih se gorngv nyungc-nyungc yiem nyei, mv baac dongh naaiv deix cun-ciou nyei ziangh hoc nor nzengc mingh mv doix nor, mbuo lungh ndiev mienh naaiv nyormh mi'aqv. Naaiv maiv gunv mbuo buatc ih jaax mienh se maaih deix maiv zuqc zoux liangx-ndeic mingh caux Janx zoux gong, duqv nyaanh maaiz nyanc maaiz hopv aqv. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv, ndongc haaix mbuo baamh mienh zoux haaix nyungc yaac baac, zoux haaix nyungc gong yaac baac, yietc dangh gaengh ka'ndau maiv zuqc yiem biauv hnangv yaac baac, wuov zoux ndie-sai fai haaix nyungc, zoux fin-saeng fai haaix nyungc ndongc haaix longx yaac baac, ninh oix zuqc nyanc oix zuqc hopv nyei. Maaih deix maaih camv nyei maiv zuqc zoux liangx-ndeic gong, mv baac maaih camv nyei zoux liangx-ndeic gong daaih aengx maaic bun ninh mbuo. Ninh mbuo cingx daaih maaiz daaih duqv nyanc, duqv yungz mbuo nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv se mbuo buatc Tin-Hungh mbenc ziangx deix yietc zungv daaih bun mbuo za'gengh peix fuqv haic hnangv lorqc. Liuz aengx yiem wuov Gong-Zoh 14 zaang 16, 17 yiemc ninh gorngv, Loz-hnoi Tin-Hungh bun maanc fingx sueih ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux. Loz-hnoi se dongh mienh ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh wuov deix benx loz-hnoi aqv. Mbuo ih jaax hnoi ni mv maaih dongh ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh mienh fai? Maaih nyei lorqc. Maaih camv nyei corc maiv daan maiv oix muangx Tin-Hungh hnangv, maiv oix taaih Tin-Hungh hnangv, mv baac gorngv doqc zoux doqc Tin-Hungh nyei jauv, doix-dekc Tin-Hungh. Naaiv yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh hnyouv ndaauv daaih, ninh bun qangx mienh goiv hnyouv, mv baac ninh yaac zuov jienv naaic deix ziangh hoc bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, jiex ziangh hoc nor za'gengh buangh kouv nyungc. Aengx jiex mingh 17 ninh gorngv, mv baac ninh haaix zanc zoux longx bun mbuo, ninh, Tin-Hungh zoux longx bun mbuo, ninh bun maaih cun, maaih mbiungc, maaih jorm, maaih yuoqv, maaih juangv, maaih zuangx nyei ziangh hoc, maaih nduov zuangx, mbuo buatc nduov hnangv yiem naaiv Aasie Deic-Bung, Esie Deic-Bung nor se haaix zanc yaac buatc maaih mbiungc daaih nyei, maaih lomc maeng, maaih ga'naaiv maeng nyei. Mv baac hnangv yie mbuo naaiv bung nor, yuoqv nyei ziangh hoc nor haaix nyungc yaac za'gengh nqaai nzengc, ngoi yangh nyei. Mv baac taux dongh wuov ninh cuotv nyei ziangh hoc ga'naaiv cingx daaih maeng, haaix dauh mbong yaac maeng gengh nzueic gormx fungc aqv. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh zoux daaih bun mbuo nyei. Ninh gorngv ninh bun lungh duih mbiungc, bun gaeng-zuangx nyei cun-ciou duqv hopv. Ninh yaac bun meih mbuo nyanc beuv njien-youh haic. Naaiv se Baulo ninh gorngv taux, mv zeiz Baulo, Lugaa ninh gorngv taux mbuo horpc zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en, hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix nyei hnamv mbuo, hiuv duqv nduov Tin-Hungh nyei ndongc haaix nyei korv-lienh mbuo. Ninh mv zeiz zoux bun mbuo yiem naaiv baamh gen ndortv naanc. Ninh zeix mbuo daaih, ninh oix zeix nzoih nyungc-nyungc ga'naaiv bun mbuo, ninh cingx daaih zeix mbuo baamh mienh cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv se dongh wuov Tin-Hungh longx haic ninh zeix lungh zeix ndau dongh deix cun-ciou nyei jauv ninh an jienv caux jienv cuotv daaih bun mbuo, weic bun mbuo lungh ndiev mienh duqv lorz nyanc lorz hopv mv zuqc daic orqc. Laengz zingh oc, gorngv mbuox naaiv ndaangc aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc, aengx tengx jienv jaa bun mbuo aengx duqv mangc aengx buatc deix fangx orqc, buatc deix mouz zeiv gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Mangc yie mbuo nyei nqa'haav, mangc gaax nyei fangx nqa'haav oc, buatc lungh orqc, buatc mbong, caux jienv zanc fin fin-saeng nyei orqc, fangx nqa'haav yaac buatc maaih mbong orqc, maaih lungh. Fih hnangv nyei mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mv gunv yiem haaix norm guoqv orqc, yiem Taiv deic, yiem Janx-Zei guoqv, yiem Meiv guoqv, yiem haaix norm dorngx orqc, mbuo maaih dongh Tin-Hungh zeix daaih orqc, yietc norm lungh ndiev orqc, liuz maaih lungh orqc, liuz aeqv, maaih hmuangx caux njang. Tin-Hungh bun nqoi hmuangx caux njang. Hiuv duqv dongh naaiv nyungc nyei hmuangx caux njang fai? Weic zuqc Ging-Sou gorngv orqc, Tin-Hungh bun nqoi hmuangx caux njang. Hmuangx heuc, njang heuc lungh hnoi, hmuangx heuc lungh muonz zanc. Hnangv nor nor ih zanc yiem Taiv deic mv bung lungh hmuangx nyei oc. Yie mbuo mv bung, Esie mv bung orqc. Zanc fin fin-saeng wuov hmuangx nyei fai? Hmuangx nyei oc, saeng aac. O, mangc buatc lungh buatc njang nyei, nyei lungh buatc njang nyei orqc. Naaiv se lungh hnoi nqaapv deix nyei fangx orqc. Yiem Esie mv bung orqc, se ninh mbuo heuc mba'hnoi cuotv mv bung. Hnangv nor nor ih zanc hmuangx nyei orqc, hnangv naaiv nor hmuangx nyei aqv. Liuz aeqv, yiem wuov Meiv Guoqv wuov bung orqc, ih zanc njang lungh ndorm. Yaac fuqv fin-saeng aac, mangc cuotv fong muonh hnangv nor mba'hnoi cuotv nyei fai? Njang loh, njang, njang, koqv njang orqc. Cuotv loh. Yie mbuo mv gorngv hoc mba'hnoi cuotv nziouv nyei. Mba'hnoi cuotv nziouv nyei. Hnangv nor nor, o, mangc gaax orqc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv ziux mba'hnoi cuotv daaih ziux jienv oc. O, nzueic haic. Wuov fangx yaac nzueic, biauv yaac nzueic, lungh njang yaac nzueic. Hnangv naaiv nor, naaiv mbuo buatc taux lengc jeiv nyei orqc, buatc taux naaiv gorngv Tin-Hungh zoux nyei jauv naaic gengh mbuoqc horngh haic nyei jauv, dongh mbuo baamh mienh hnamv zaaic, dongh mbuo baamh mienh zoux mv duqv nyei orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor ih muonz dongh mbuo duqv juangc jienv mangc naaic se mangc taux buo hnoi ndaangc hnangv orqc, dongh Tin-Hungh zeix lungh ndau njang, bun nqoi njang, bun nqoi hmuangx, liuz bun nqoi wuom caux ndau, liuz yiem dih muonz, dih muonz, leiz-baaix hmz mbuo aengx manc-manc daaih nqaang daaih mangc da'faam, da'feix hnoi, da'hmz hnoi, da'luoqc hnoi mbuo aengx manc-manc mangc gaax, zeix ziex nyungc nyei jauv aengx maaih deix haaix nyungc dongh Tin-Hungh ganh aengx zeix tipv jienv orqc, jaa jienv dongh bun mbuo, mbuo buatc naaiv deix orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor ndaangc, hnangv nor mbuo aengx gorngv kaav maaih deix hnyouv jaa ndaangc mbuo aengx njuix naaiv norm ziangh hoc bun zanc fin-saeng aengx jaa deix mangc gaax orqc, mangc gaax yiem cuotv liuz Meiv Guoqv bung orqc, Tin-Hungh zeix daaih mangc duqv buatc nyei orqc, buatc koiv, buatc wuom, buatc mbong, Taiv deic mv bung yaac zeix daaih buatc deix nyei mangc gaax. Wuov Janx-Zei mv bung Tin-Hungh zeix daaih nyei jauv aengx buatc deix haaix nyungc fai? Mbuox deix mbuo oc. Naaiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz mbuo laengz zingh Ziouv. Muonz duqv yaac fuqv saeng die dorh mbuo hoqc Ging-Sou yiem wuov Tin Deic Douh da'yietv zaang jiez gorn mingh taux bun mbuo hoqc hiuv taux maaih gorngv taux Tin-Hungh zeix maanc muotc, liuz se hoqc taux jiex daaih buo hnoi. Baac yie ganh lengc jeiv laaix yie yaac haiz mv gengh maaih haaix norm dorngx qiemx zuqc jaa. Liuz baac yie se oix jaa diqv dien naaic gorngv taux gorngv, a'jang gorngv taux mbuo buatc gorngv saeng die njaaux yaac gorngv taux Tin-Hungh dongh mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, zeix maanc muotc nyei Ziouv. Mbuo liemh saeng die yaac gorngv taux Tin-Hungh dongh zeix, dongh mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv, mbuo gengh hei fuc. Yie yietc nzengc dongh wuov, yie jiex daaih hnyangx-hnyangx yie oix njaaux taux mienh lunx mienh hoqc hiuv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, hoqc hiuv taux eix leiz gorngv taux ninh mbuo nyei, bun ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh eix leiz se beiv hnangv gorngv mbuo hoqc njaaux ninh mbuo taux liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz. Dongh mv norm dorngx naaiv yie yietc liuz mv piatv. Mv norm dorngx naaiv yie oix zuqc jiez gorn da'yietv daaih weic bun mienh lunx mienh hiuv taux dongh mv norm dorngx gorn-baengc. Mbuo buatc za'gengh mbuoqc horngh haic, peix fuc haic. Mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix daaih mba'hnoi hlaax hleix yiem gu'nguaaic lungh, mv maaih mienh zorqv hlaang daaih ndiux jienv, yaac mv maaih caa yiem ga'ndiev ndimv. Mv baac mba'hnoi hlaax hleix ninh yaac mv naetv jienv wuov ngaaic nor, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh bun ninh yiem jienv naaic ndaamv-jung ndaamv-jauv dingh dingc naaic. Yietc liuz yaac mv haih gorngv aengx ih hnoi gauh njang deix, fai njang hnoi gauh hmuangx deix, fai aav dangh gauh njang deix, aav dangh aengx gauh hmuangx deix, mv maaih. Mbuo buatc norm dorngx naaic gengh peix fuc haic aqv. Liuz yaac buatc taux gorngv Tin-Hungh zeix daaih nyei norm ndau-beih, Tin-Hungh daaih bun mbuo ndau, bun wuom, zorqv wuom caux ndau-nqaai bun nqoi, Tin-Hungh bun mbuo ndau-beih cuotv daaih bun mbuo baamh mienh yiem. Yie yaac buatc gengh peix fuc jiex ndaangc mi'aqv. Weic zuqc gorngv mbuo nyei ndau-beih naaic hnoi-hnoi ginh guinh jienv mingh, ninh mv dingh. Mbuo yaac sienx gorngv ndau-beih yietv dingh nor mbuo lungh ndiev gunv maanc muotc, mbuo baamh mienh maanc muotc gaengh gueiv yaac mv maaih nyungc maaih maengc aqv. Mbuo yaac sienx hnangv naaic. Mv baac ei mbuo baamh mienh mangc ni, zinh ndaangc hnoi mienh goux njaaux gorngv ndau naaic, ndau naaic benx ziangh kuaaiv baengh nyei. Mv baac zien-zien mbuo nyei ndau naaic mv baengh, mbuo nyei ndau se hnangv norm mborngz fai hnangv norm guaax domx fai hnangv norm jai nyei jaux wuov. Weic haaix nyungc mbuo baamh mienh buatc norm ndau-beih baengh, norm ndau-beih baengh mingh taux yaac buatc ndau-beih baengh? Weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih mbuo naaic duqv mbuo, ih zanc mbuo ziangh yiem seix zaangc naaic duqv mbuo gengh maaih cong-mengh dingc naaic duqv mbuo nyei m'zing njang, mangc duqv mingh ziex cin leiz jauv go. Mv baac zien-zien naaic mbuo hnamv taux naaic mbuo zungv gauh faix jiex norm nziou yangh nyei oc. Mbuo hnamv taux dorh norm nziou yangh nyei mingh nyorng jienv norm guaax domx nor, mbuo yaac sienx gorngv ninh buatc norm guaax domx yietc daaih mbeih nyei oc. Nyorng jienv wuov norm mborngz wuov, wuov norm mborngz wuov daaih mbuo sienx gorngv ninh nyorng ziangh hnoi taux muangx ninh yaac mingh mv gormx, ninh yietc daaih buatc mbeih. Weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih mbuo hnamv taux gorngv mbuo gengh faix-fiuv haic. Liuz mbuo norm dorngx se yie oix jaa deix taux gorngv mbuoqc horngh buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv mbuo mbuoqc horngh yaac peix fuc. Dongh naaiv aqv, mbuo ziouc liuz aqv, haaix jaax yaac fuqv saeng-die borqv jienv mingh taux Hipv^lu 11 zaang da'3 yiemc wuov, liuz maaih joux ninh gorngv taux gorngv, mangc duqv buatc nyei se yie mangc maiv buatc wuov dauh zeix daaih. Liuz gorngv mbuo m'zing mbuo mangc duqv buatc cuotv ndau, mbuo buatc maaih miev maaih ndiangx, maaih yietc nyungc maaih nyungc nyei setv, yietc nyungc maaih nyungc nyei nzueic, yietc zungv se yiem mbuo mangc maiv buatc wuov dauh Tin-Hungh zeix daaih. Se beiv hnangv mbuo zoux yietc norm biauv fai mingh wuov lomc zaangc fai gemh zaangc buatc mienh zoux norm ndeic-liuh, yie an norm ndeic wuov maaih norm ndeic-liuh mv baac mv maaih Ziouv yiem. Mbuo yaac oix zuqc sienx gorngv naaic maaih dauh Ziouv zoux ninh se daaih cuotv norm ndeic-liuh laaix daaih. Mbuo yaac mv maaih nyungc jangx daaih gorngv duqv ndongc naaic camv, gorngv duqv liuz oc. Ninh daaux nqaang daaih yie oix hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc benx dauh, ih hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai mbuo mv gaengh duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo sienx Tin-Hungh fai mv gaengh sienx. Liuz mbuo, yie yaac sienx gorngv naaic dauh dauh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov zanc hnoi nyei ziangh hoc mbuo dauh dauh zungv gamh nziex gorngv gamh nziex lungh ndau. Lungh ndau se gauh hlo jiex aqv. Lungh ndau se Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic mbuo dauh dauh yiem ziangh seix zaangc dauh dauh zungv oix zuqc yiem seix zaangc oix zuqc heuc fiou yiemh gong fiou gong-daav oix zuqc simv lungh ndau. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc aqv. Kungx nzauh heix wuov mba'ong laih, mba'lingc jaamh, nzauh heix gorngv dorngc lungh ndau. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo daaux nqaang daaih mbuo oix zuqc benx dauh wuov maaih en zingh nyei mienh. Ih hnoi mbuo duqv aa hnaangx nyanc, duqv aa wuom hopv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv zingh mangc duqv buatc nyei se yiem mangc maiv buatc wuov dauh zeix daaih. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix mbuo ih jaax hnoi mbuo sienx gorngv mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh muoz maaih lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac corc aengx zioux lungh ndau nyei. Janx-daic lungh, janx-daic ndau, janx-daic lungh, yuoqv naaic yuoqv zuangx, oix waang yaac waang, yaac mv buatc mbaang. Fai zuqc mbuo yaac mv duih mbiungc yaac ngopv aqv. Zuov duih ziex hnoi mbiungc daaih gorngv duih mbu'ziex yaac, doz mbu'ziex doz yaac mv gaux. Mbuo baamh mienh mbuo gengh, mbuo hnamv daaih, mbuo hnamv daaih se gorngv mbuo hiuv longx Tin-Hungh naaic, mbuo zungv gamh nziex mv gorngv oc, gamh nziex mv gorngv cuotv joux waac. Weic maiv gunv ih hnoi duih fai hlorngx naaic yietc zungv naaic yiem Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo baamh mienh, bun mbuo cun fai dong fai gueix fai bun mbuo lorz nyanc lorz hopv. Se gorngv mbuo ih zanc mbuo mangc hnangv nyungc zeiv naaic, ih zanc mbuo se gorngv mbuo buatc lungh hlorngx camv gaeng zuangx waaic liuz mv baac se gorngv Ziouv mv bun mbiungc njiec, mbuo zioux ninh ndongc haaix ninh yaac mv bun, mv bun mbiungc njiec. Dongh naaic longc jienv jiex, yie yaac sienx gorngv mbuo duih mbiungc camv mbuo, mbuo zioux lungh ndau daaih zioux Tin-Hungh, mv duih mbiungc mbuo zioux lungh ndau mbuo daaih zioux Tin-Hungh, yie sienx gorngv mbuo yaac maaih zuiz nyei nyungc aqv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Duqv nyanc duqv hopv oix zuqc horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Dongh naaic nor yie tov jaa diqv dien mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc fin fin-saeng oc, aengx duqv jaa deix aengx mbuox deix mbuo oc, mangc gaax yiem zanc cuotv liuz Taiv deic mv bung mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei oc, mbong oc, mangc gaax wuov Janx-Zei wuov bung nyei yaac maaih mbong nyei, yaac maaih koiv nyei oc, yaac maaih ndau bun mbuo duqv zuangx gaengh zuangx lo haaix oc. Laengz zingh mbuo buatc taux gorngv naaiv se Ziouv Tin-Hungh aqv. Ziouv Tin-Hungh se benx zeix maanc muotc nyei Ziouv. Hnangv jang jiez gorn gorngv nor, mbuo hnamv daaih mienh muoz, mbuo hnamv daaih se gorngv maaih yietc nyungc ga'naaiv, yietc norm điện thoại, yietc norm phone, yietc norm มือถือ, naaiv yaac zuqc maaih mienh zeix, maaih janx zeix cuotv daaih. Dongh mbuo ih zanc mbuo maaih jienv nyungc-nyungc aqv, mv deix i dauh fin-saeng dangx jienv muoz-ziux oc, muoz-ziux yaac daaih fih hnangv nyei oc, maaih janx zoux cuotv daaih. Ih zanc janx mbuo haih mangc duqv buatc hmien, hmien doix hmien. Naaiv janx yaac maaih cong-mengh longc naaiv deix za'eix zoux computer, zoux điện thoại, zoux ziex nyungc nyei jauv daaih bungx bun mbuo haih mangc duqv buatc doic. Hnangv naaiv se gorngv mv maaih janx liuc leiz naaiv deix jauv, mbuo maiv haih duqv jiu tong doic, mbuo maiv haih duqv buatc doic oc. Liuz naaiv benx yietc nyungc dongh bun mbuo hiuv taux gorngv hnangv naaiv nor se gorngv mv zeiz maaih yietc dauh dongh maaih qaqv haic nyei zeix naaiv deix lungh ndiev, naaiv lungh ndiev mv haih cuotv daaih. Oix zuqc maaih yietc dauh dongh gengh maaih qaqv, maaih hatc maaz, mv zeiz pou-tong nyei wuov nyungc, mv zeiz pou-tong nyei, cingx daaih haih zeix duqv cuotv naaiv norm baamh gen lungh ndiev. Baamh gen yaac hlo haic orqc, jangv haic, wuom yaac camv haic. Mv baac naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih yietc dauh maanc muotc nyei Ziouv zeix cuotv daaih. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau orqc. Hnangv naaiv nor mbuo duqv buatc taux. Ok, aengx maaih deix haaix nyungc? Aa laah, yie maaih dienv jaax weic zuqc ndongc wuov jiex daaih duqv yietc norm, i norm leiz-baaix dorngx, yie duqv mingh buangh deix ndongc wuov, ninh mbuo heuc ndongc wuov fin-saeng, dongh ndongc wuov ndie-sai fin-saeng, dongh maaih cong-mengh nyei fin-saeng, ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Laanh วิทยาศาสตร์ mbuo mienh waac hiuv, ด้านวิทยาศาสตร์ fin-saeng. Nyungc ndongc wuov, yie mv baac mv hiuv, mv baac guei zunh ninh longc, ninh lorz duqv joux waac longc heuc kauv kor nor, heuc kauv kor nor, ndongc wuov, dauh nor dongh ndongc wuov, dongh ninh mbuo hoqc mangc lungh mangc ndau mangc ziex nyungc ziex nyungc hnangv nor cuotv, haaix nyungc hnangv nor cuotv daaih, cuotv daaih jauv orqc. Mv dauh mv baac benx yietc dauh fin-saeng ninh gengh goi nor, ninh zinh ndaangc ninh maiv sienx Tin-Hungh. Ih zanc ninh benx ndie-sai, ninh benx domh ndie-sai yiem wuov domh ndie-sai biauv. Nor ninh ih zanc ninh sienx Ziouv. Nor ninh mbuo bun ninh daaih gorngv taux ndongc wuov Ging-Sou caux ndongc wuov lingh jeiv nyei zeix lungh zeix ndau Ging-Sou naaic, ndongc wuov aengx caux ndongc wuov gorngv taux kauv kor nyei sienx caux mbuo Giduc mienh nyei sienx. Nor ninh zorqv daaih beiv, ninh zorqv daaih beiv maaih ziex nyungc hnangv nor. Nor ninh mbuo gorngv ndongc wuov kauv kor nyei nor za'gengh nzengc za'eix, za'gengh maaih ziex nyungc dongh ninh mbuo hnamv maiv tong, ninh mbuo za'gengh mv haih hnangv nor haih lorz waac gorngv fai mv haih nor haih hiuv duqv aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv lengc jeiv naaiv se gorngv weic haaix diuc ndongc wuov mbuo nyei naaiv norm baamh gen naaic ninh junh aqv. Ninh mbuo gorngv baamh gen naaic, ninh mbuo gorngv ndongc wuov, yie waac gorngv heuc Big Bang orqc, ndongc wuov hnangv gorngv mbuo nyei baamh gen naaiv yiem ganh norm dorngx nyei la'bieiv mbeux cuotv daaih, leih cuotv daaih. Hnangv nor naaic, kauv kor ninh mbuo hnangv naaic nor sienx. Hnangv nor mbeux cuotv daaih yaac haih junh nyei, yaac maaih wuom nyei, yaac haih maaih ndongc wuov nziaaux nyei, liuz naaiv haih maaih mengh nyei naaic. Ninh mbuo kungx cai hnangv. Naaiv ninh gorngv ninh mbuo kungx cai hnangv. Naaiv ninh gorngv ninh mbuo hnamv liuz maaih ziex nyungc ziex nyungc ninh mbuo haiz mv haih sienx aqv. Ninh gorngv mv haih sienx taux ndongc wuov kauv kor jauv aqv. Nor ninh cingx daaih mangc Ging-Sou, ninh cingx daaih hiuv duqv deix Ging-Sou ndaangc, mv baac ninh nqa'haav ninh gorngv sienx Ging-Sou gauh maaih gorn-baengx, sienx Ging-Sou gauh zien jiex. Naaiv ninh nqa'haav ninh za'gengh zipv Tin-Hungh, ninh gorngv za'gengh horpc zuqc maaih Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh naaic, ziex nyungc ziex nyungc yiem naaiv norm baamh gen naaiv, aengx caux yiem cuotv ga'nyiec nyei baamh gen naaic, maaih ziex nyungc za'gengh peix fuc haic. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh naaic, mv deix ga'naaiv naaic ninh mv haih haaix nor yiem, mv haih haaix nor ziangh. Maaih ziex nyungc mbuo mienh za'gengh hnamv maiv zaaic, hnamv maiv tong, gauh camv jiex, ndongc wuov gauh hlang jiex yaac maaih ziex nyungc dongh mbuo nqorngv-famv haih hoqc diuv duqv nyei. Ninh gorngv dauh naaiv se Tin-Hungh hnangv. Ninh gorngv, naaiv ih zanc ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau lorqc. Ninh gorngv hnangv ndongc wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv naaiv yietc hnoi yietc hnoi yietc hnoi naaic. Mbuo naaiv se Ging-Sou gorngv nor gorngv nangv nyei orqc, mv baac za'gengh nor ziangh hoc nor za'gengh ndaauv haic. Mv baac mbuo sienx gorngv se zeix lungh zeix ndau naaic se maaih nduqc nduqc dauh Ziouv zeix hnangv. Za'gengh peix fuc haic hnangv ndongc wuov yie buatc fin-saeng gorngv nor peix fuc haic nyei jauv, peix fuc haic. Mienh waac za'gengh gorngv duqv nduqc joux naaic hnangv, gorngv peix fuc haic, weic zuqc ninh hnangv nor haih cuotv daaih mv hiuv. Mbuo mv hiuv nor mbuo ziouc gorngv peix fuc haic joux waac hnangv. Za'gengh mbuo mienh nqorngv-famv mv haih zipv duqv, mv haih hoqc hiuv duqv taux norm dorngx aqv. Maaih ziex nyungc gengh gauh hlang gauh ndo naaic, se Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaiv, mbuo zungv mv haih hoqc hiuv taux deix jauv, mv haih hiuv. Mv baac mbuo se gengh maaih nduqc nyungc hnangv se gorngv sienx ei Ging-Sou. Nor maaih mienh maaih cong-mengh haic nyei mienh, ninh mbuo zungv, ninh mbuo hnamv, ninh mbuo doqc ga'sou ga'hlang, ninh mbuo doqc sou ga'camv, ninh mbuo hoqc hiuv ga'hlang, ziex bung ziex louc nyei, ninh mbuo zaah corng nzengc, ninh mbuo gorngv, nqa'haav hingv daaih maaih nqa'haav joux waac se gorngv Tin-Hungh hnangv, mv maaih haaix joux waac, mv maaih waac-dau, maaih nduqc dauh, dauh nyei nyungc se Tin-Hungh naaic. Laah, gorngv deix diuh gengh tipv daaih gengh maaih eix leiz haic bun mbuo hnamv taux, dongh ninh mbuo guai jiex nyei yiem naaiv baamh gen heuc benx kauv kor, hoqc hiuv kauv kor naaiv deix guai jiex nyei mienh aqv. Mv baac ninh mbuo ziouc se lorz mv duqv gorn-baengx aqv, weic zuqc ninh mbuo gorngv cuotv nyei gorn-baengx naaic la'guaih gorngv hnangv, gorngv zaqc nyei orqc, la'guaih gorngv hnangv, weic zuqc ninh mbuo gorngv mienh naaic yiem mbing benx daaih. Liuz ninh hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, gorqv-kaeqv mba'hnoi maaih norm ziangh hoc nor, ninh mbuo gorngv baamh gen naaiv mbeux cuotv daaih nor orqc. Mbeux cuotv daaih liuz cingx daaih benx naaiv norm baamh gen daaih liuz aqv, ninh mbuo ziouc seix, maaih norm guoqv nor ninh mbuo ziouc seix lorz ga'naaiv daaih zoux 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 gapv zuonv mbeux. Mbeux liuz naaic ninh muonc nzengc aqv. Mbeux liuz naaic ninh maiv maengc aqv. Mbeux liuz naaic ninh jienv naaic orqc, mv haih maaih dunh yunh nyei jauv aqv. Hnangv nor ninh mbuo ndaangc ninh mbuo zoux duqv mbui gorx maaih mengh gorx bungx cuotv jiex norm yiem TV, mv baac nqa'haav ninh mbuo mbeux liuz buatc sekv-sekv nyei weic zuqc yietv mbeux liuz jienv naaic sung yaac mbuo zorqv ga'naaiv mbeux zeih mbeux orqc, daaih daanx guaengx njiec mangc gaax yietc dauh mienh mbeux liuz hnangv nor aengx benx i dauh fai? Mv zeiz i dauh orqc, benx ziex baeqv ndunh nyei orv orqc, weic zuqc mbeux liuz nor ninh jienv naaic huv muonc nzengc aqv. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv, hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, naaiv dauh kauv kor nyei janx ninh zungv laengz aqv. Ninh ganh hoqc kauv kor nyei jauv hlang haic, mv baac ninh ganh gorngv laengz aqv. Maaih yietc dauh Ziouv hnangv, maaih yietc dauh Ziouv hnangv dongh zeix maanc muotc nyei. Naaiv dauh Ziouv se haaix dauh? Se Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zeix liuz ninh cingx daaih haih cuotv daaih. Zinh ndaangc dongh mbuo hnamv taux jiez gorn dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih zeix maanc muotc wuov, baamh gen nor aengx gauh dunh yunh, baamh gen nor aengx gauh longx naaiv camv haic. Mv baac ziex cin hnyangx daaih liuz mbuo ganh baamh mienh aeqv, zoux gau baamh gen zinh ndaangc waaic, waaic jienv njiec, waaic jienv njiec. Mangc gaax, mangc gaax nyei nqa'haav ndiangx, yiem naaiv mungv naan naaiv mangc ninh se buatc ndiangx maeng camv deix nyei orqc. Wuov Janx-Zei deic-bung mangc gaax wuov mbong njang nyeic lorz mv buatc ndiangx aqv orqc. Weic zuqc mbuo baamh mienh zoux waaic baamh gen, aengx zoux waaic, zoux waaic ninh baamh gen waaic jienv mingh, waaic jienv mingh orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaiv nor yiem ndaangc oix jaa diqv dien orqc, benx bun taux fin-saeng mbuo tengx jienv. Hnangv naaic nor mbuo hiuv duqv ndongc naaiv zien aqv orqc, mbuo hiuv duqv orqc, naaiv se Ging-Sou ganh gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic maaih, hnangv jangx gorngv maaih paaiv mengh aqv, maaih paaiv mengh haic, maaih yietv maaih nyeic haic. Hnangv naaic nor oix bun mbuo fin-saeng mbuo gorngv deix waac orn mienh muoz nyei hnyouv, zuqc bung hnyouv weic zuqc ziex dauh naaic hnangv mbuo gorngv nor orqc, mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv za'gengh bungx nzengc hnyouv sienx. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau mv baac mbuo mv za'gengh bungx nzengc hnyouv sienx. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc za'gengh bungx nzengc hnyouv sienx gorngv naaiv deix maanc muotc naaiv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnangv nor gorngv bun mbuo orqc, mv gunv mbuo mangc faaux ngorngx faaux gu'nguaaic lungh mangc buatc ziex nyungc hleix hlaax yiem gu'nguaaic fai mangc jiex zorng buatc ndiangx buatc hnyungv, mbuo horpc zuqc naaiv zieqv duqv donv meih caux yie gorngv naaiv Tin-Hungh zeix daaih orqc, naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Hnangv naaic se gorngv Tin-Hungh zeix daaih, mbuo oix zuqc hnangv nor, hnangv haaix nor mbuoqc, hnangv haaix nor taaih, hnangv haaix nor mbuoqc zaangc, hnangv haaix nor laengz zingh, hnangv haaix nor hnamv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh nyei aqv. Hnangv naaic nor tov fin-saeng mbuo gorngv deix waac orn hnyouv orqc, taux mbuo yietc zungv mienh muoz bun mbuo gunv bungx dingc hnyouv sienx wuonv yaac sienx dingc gorngv baamh gen Tin-Hungh zeix daaih orqc. Yaac fuqv fin-saeng. Orqc, wuov ndaangc gorngv orn hnyouv nyei waac oix tov gorngv deix taux mbuo mienh waac se maaih i joux waac, maaih joux waac gorngv zeix, maaih joux waac gorngv ceix fai zoux. Ninh joux waac se mv fih hnangv. Zeix se hnangv ih zanc mbuo gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaiv, se eix leiz se ninh mv maaih yietc nyungc aeqv, ninh longc waac gorngv cuotv ziouc cuotv daaih. Mv baac ceix se nduov hnangv mbuo baamh mienh zoux nyei nor, mbuo daaih oix zuqc mingh lorz dongh wuov maaih jienv nyei ga'naaiv daaih gapv, daaih zeix aqv. Beiv hnangv mbuo daaih ceix biauv, mbuo ceix biauv naaic se nduov, zuqc mingh lorz nie zun nduov Tin-Hungh zoux ziangx wuov, zuqc mingh lorz ndiangx nduov Tin-Hungh zoux ziangx wuov daaih ceix biauv fai gapv benx biauv fai zoux benx biauv. Jangx mbuo gorngv taux điện thoại fai gorngv taux nduov computer fai gorngv taux ziex nyungc naaiv se yietc zungv se longc nduov Tin-Hungh zoux ziangx wuov. Mv baac mbuo Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo daaih, bun mbuo lorz duqv buatc daaih, daaih gapv, daaih zoux daaih benx longc nyei ga'naaiv. Naaiv heuc ceix oc, fai zoux. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh gengh maiv maaih yietc nyungc aqv, mv baac ninh gorngv cuotv ziouc maaih daaih oc. Ninh gorngv cuotv maaih ndau ziouc maaih ndau, ninh gorngv cuotv maaih lungh ziouc maaih lungh, ninh gorngv cuotv maaih hlaax hleix ziouc maaih hlaax hleix. Ninh gorngv cuotv ziouc maaih nduov nziaaux ziouc maaih nziaaux. Ninh gorngv cuotv nduov zoux daaih bun mbuo maaih jienv aqv. Liuz cingx daaih mbuo bun mbuo baamh mienh nyei cong-mengh haih lorz duqv buatc daaih zoux cuotv daaih longc dongh wuov Tin-Hungh zoux ziangx nyei. Hnangv nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh gengh mbuoqc horngh haic, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh oix zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Mbuo maiv maaih yietc nyungc haih zoux duqv cuotv haaix nyungc, maiv maaih haaix dauh zoux duqv cuotv nyungc se gorngv Tin-Hungh mv zoux ziangx nyei. Tin-Hungh mv zoux ziangx maaih web, mbuo mv haih dorh web fai dorh longc zoux benx điện thoại haih gorngv cuotv waac oc. Tin-Hungh mv zoux ziangx bun ninh mbuo maaih qiex, mbuo yaac mv haih bun mbuo haih gorngv qiex, mv haih maaih qiex gorngv gan wuov điện thoại mingh bun ganh dauh muangx. Mbuo yaac mv haih maaih naaic jiu tong. Tin-Hungh nduov wuov mv zoux ziangx maaih nduov wuov nziaaux dorh mbuo nyei qiex mingh, mbuo yaac mv haih duqv mbuo nyei qiex mingh taux haaix ndau. Tin-Hungh mv zoux ziangx maaih fangx, mbuo yaac bun mbuo maaih m'zing, mbuo yaac mv haih maaih m'zing daaih mangc duqv buatc fangx. Dongh wuov ninh mbuo bungx cuotv yiem TV fai bungx cuotv yiem nduov wuov haaix nyungc fai wuov, mbuo mv haih zoux cuotv haaix nyungc. Ndie zorc baengc yaac fih hnangv nyei. Nyungc-nyungc dongh wuov mbuo baamh mienh zoux daaih naaic, zorqv lorz duqv buatc dongh Tin-Hungh zeix ziangx wuov daaih aqv, bun mbuo daaih mingh lorz daaih longc nyei. Mbuo lorz daaih longc. Ndie-miev oc, nyungc-nyungc ndie-miev naaic Tin-Hungh zungv zuangx bun maaih ninh buonv zaangc zuangx ziangx, bun ninh cuotv daaih yiem wuov lomc. Mbuo baamh mienh maaih cong-mengh daaih, daaih hiuv duqv gorngv mingh lorz cuotv daaih longc. Tin-Hungh zeix daaih, mbuo baamh mienh kungx dorh Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv daaih zoux daaih longc hnangv. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Za'gengh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Gorngv mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh en zingh nor, za'gengh nduov korv-lienh haic. Nduov mbuo yaac mv sienx gorngv mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh daaih nor gengh korv-lienh haic. Weic zuqc naaic ziangh mbuo ndorm muonz nyei maengc mv doix Tin-Hungh nyei eix. Hnangv nor mbuo ziangh mbuo ndorm muonz nyei maengc mv doix Tin-Hungh nyei eix, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, hnangv nor naaic gengh yaac cih zuiz Tin-Hungh. Mbuo gorngv cih zuiz lungh ndau naaic se cih zuiz Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh daaih. Hnangv nor, yie jangx taux maaih dauh gorx nor, liuz zanc yie die gorngv taux, gorngv nduov wuov mbuo yiem jienv baamh gen, mbuo jienv lungh ndiev dongh Tin-Hungh zeix daaih, mbuo mv zieqv taux Tin-Hungh nyei en zingh nor se hnangv nzeiv yiem mbuo nyei m'nqorngv orqc. Liuz, yiem jienv mbuo nyei m'nqorngv, yiem jienv mbuo biei gu'nyuoz mv baac se ngaatc mbuo wuov, nzeiv hnangv nor. Nduov wuov mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc longc zaqv zeix cuotv daaih nienv guangc pokv dangh nor ninh gorngv. Hnangv nor, mbuo gorngv taux nduov wuov mbuo baamh mienh yaac haih qiex jiez nzeiv, weic zuqc nzeiv daaih yiem jienv mbuo nyei m'nqorngv aengx ngaatc mbuo, sorqv mbuo nyei nziaamv. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei haih qiex jiez mbuo nyei. Se gorngv mbuo yiem jienv baamh gen longc Tin-Hungh nyei zeix daaih nyei ga'naaiv orqc, longc Tin-Hungh nyei qiex tauv, longc Tin-Hungh nyei cong-mengh dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih wuov, aengx longc Tin-Hungh nyei, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx nyungc-nyungc daaih aengx zeix mbuo baamh mienh nqa'haav laai jiex, aengx corc mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nor gengh nduov wuov korv-fiqv haic nyungc. Mbuo naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx baamh mienh yietc zungv mbuo maaih nyei naaiv haih longc, lorz duqv buatc longc, haih dorh daaih zoux benx longc nyei ga'naaiv naaiv yietc zungv naaic mbuo longc dongh Tin-Hungh zeix ziangx wuov nyei. Longc Tin-Hungh dongh zeix ziangx wuov, mbuo haih duqv lorz buatc daaih longc. Yaac naaic deix cong-mengh dongh wuov mbuo haih lorz duqv buatc daaih longc naaic Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo. Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo, bun mbuo maaih buoz-zaux, bun mbuo maaih cong-mengh se haih zorqv duqv Tin-Hungh zeix ziangx mbenc ziangx nyei ga'naaiv daaih longc, bun mbuo ndorm muonz haih duqv longc hnangv nor. Se mv dungx maux gorngv, ov, naaiv mbuo ganh zoux daaih, se Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo. Liemh nyanc hnaangx yaac fih hnangv nyei. Maaih deix gorngv, ov, nyanc hnaangx caux mingh daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Naaic meih ganh zoux daaih mv zeiz, meih ganh mingh jatv liangx, meih ganh mingh zuangx daaih mv zeiz, meih ganh mingh zoux gong lorz biauv duqv daaih mv zeiz. Mv baac se gorngv Tin-Hungh mv bun cong-mengh meih, meih haaix nor haih lorz duqv deix ga'naaiv? Tin-Hungh mv bun buoz-zaux meih, meih haaix nor haih mingh lorz duqv? Hnangv nor se zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor. Tin-Hungh mv bun ndau mbuo haih mingh haaix nor zuangx, zuangx guaaic mbuo nyei biorngh. Mv zeiz. Mv dungx la'kuqv, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en orqc. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, ndau Tin-Hungh zeix daaih, mbiungc Tin-Hungh bun duih njiec daaih oc. Hnangv naaic nor, nor ga'liemh fin-saeng aac, aengx orn deix hnyouv mienh muoz oc. O, yie jangx taux hnangv lorqc, jangx taux mbuo nyei ndo wuov lai-jaaix nyim, mbuo nyei gu'maeqc biouv. Yie jangx taux mingh taux Zanc Fin fin-saeng mbuo buatc ninh mbuo zuangx hauv ziuh daaih gengh se gaeqv duqv ziex baeqv mbuoqc nyei. Liuz, mv deix hauv ziuh naaic se gorngv mbuo zorqv nduqc norm nyim daaih nor, wuov ndau naaic Zanc Fin fin-saeng mbuo mv mingh lorz lorqc, zanc gau. Mv baac mbuo haaix dauh haih zoux duqv norm nyim nyei fai? Maiv haaix dauh haih zoux duqv cuotv. Janx haih zoux duqv cie-ndaix faaux lungh, haih zoux duqv điện thoại bun mbuo. Ih zanc naaiv buatc jienv hmien gorngv waac jiu tong. Mv baac ninh mbuo liemh norm lai-jaaix nyim zoux mv cuotv lorqc. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux ziangx nyei, ninh mbuo haih zoux duqv cuotv weic zuqc ninh mbuo bangc Tin-Hungh nyei gorn zoux daaih. Mv baac Tin-Hungh nyei mv bun ninh mbuo nyei za'eix nyei jauv nor, ninh mbuo mv maaih yietc nyungc haih zoux duqv cuotv. Yie jangx taux mbuo nyei mba'biei ni, mbuo jauv mba'biei daaih benx la'fapv mbuo guangc nzengc mi'aqv. Nduov mbuo yietc dauh haih zoux duqv nyei fai? Yietc nqanx mba'biei naaic div dien faix gauh mangc buatc mbuo zoux duqv cuotv nyei fai? Mv maaih haaix dauh zoux duqv cuotv. Liuz, maaih ziex nzunc mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo yaac mv gorngv mv guaix ninh mbuo liuz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh naaic, maaih camv nyei Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se zoux bun mienh zoux waaic sic. Liuz, ndie-sai yaac gorngv ziex nzunc nyei. Ging-Sou ninh mv gorngv muonc, mv baac ndie-sai ninh aengx jaa tengx gorngv, diuv naaic gengh zoux bun mbuo nyei sin waaic ziex nzunc. Mv baac taux ziangh hoc nor, ninh mbuo hopv diuv nor, ninh mbuo mv muangx haaix dauh oc. Hopv diuv yaac yie ganh nyei nyaanh maaiz win, ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Maiv zuqc meih daaih gorngv yie, mv zuqc meih daaih kuinx yie. Yie mv zeiz hopv meih nyei, yie mv zeiz longc meih nyei nyaanh maaiz. Mbuo nyei dongh hnamv wuov deix mbuo kuinx ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx. Zutv taux ninh mbuo daic nyei ziangh hoc aqv, ninh mbuo laaix diuv hoic zoux ninh mbuo nyei sin waaic daaih aqv nor, ninh mbuo gorngv, O, nzunc naaiv gamh nziex daic oc. Mingh ndortv ndie-sai ndongc haaix yaac zorc mv longx aqv. Laengz guangc diuv zoux haaix nyungc yaac maiv lamh longc aqv. Naaiv maaih diuc jauv dongh bun mbuo baamh mienh nyei eix hnangv nor. Mbuo buatc maaih jienv nyei ga'naaiv Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh hoc nor, mbuo mv jangx taux laengz zingh. Mbuo sueih mbuo nyei eix zoux jienv mingh. Mv baac zuqc duqv jiex ndaangc mi'aqv, mbuo oix hnamv nzuonx daaih mbuo oix zorc nor, nzengc yietc nzengc zaih hnangv nor. Hnangv naaiv oix bun mienh muoz taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac oix zuqc jaa hnamv longx. Mbuo oix hopv diuv ni, mbuo oix buov in-mbiaatc ni, mbuo oix buov yangh in ni, mbuo oix nyanc ndie-biouv hoic mienh nyei ndie ni, mbuo zuqc jangx taux. Liuz, maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, yaac oix mbuox mbuo gorngv nduov wuov, mv deix jauv pou-tong mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh hoc nor, mv maaih sou njaaux mbuo ndongc haaix. Maaih deix sou longx nyei mv baac ninh mbuo mv njaaux, mienh yaac mv nangc zipv. Mv baac jangx taux oc, mbuo nyei sin jaaix haic, mbuo nyei nyungc-nyungc jaaix haic, mbuo horpc zuqc zuotc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo haih ziangh duqv longx weic bun mbuo nyei sin zaangc longx nyei yiem naaiv lungh ndiev. Laengz zingh camv oc. Laanh haaix nor yie tov zuiz yie tipv dien wuov, ga'naaiv fin-saeng gorngv nyei haiz, gorngv daaih haiz zien haic nor, yie aengx jangx taux nduov wuov, yie mbuo maaih dauh Janx-Miuh nyei zoux naaiv dienx taaih nyei gong. Nor ninh a'hnoi ninh mingh huaav Laauh Guoqv, dorh dauh nduov wuov sipv mienv ong mingh sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv, Mv dauh sipv mienv ong naaiv zinh ndaangc naaic ninh mbuo nyei laangz yiem Janx-Laauv Guoqv naaic, nduov wuov maaih Janx-Baeqc Miuh laangz naaic, maaih mv dauh sipv mienv ong. Ciouv yaac ging borqc yaac mv oix yietc deix Yesu mienh. Naaiv nduov wuov ninh yaac hnangv gorngv dangv jienv fai mv bun norm Baeqc Miuh laangz mienh sienx. Nor nqa'haav naaiv ninh dangv pingh lorqc, mv baac maaih Baeqc Miuh sienx, Baeqc Miuh sienx. Mv baac ninh naaiv ninh mv oix yietc deix, ninh mv oix yietc deix, ninh daaih nzorng haic Yesu, nzorng haic Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv ninh naaiv benx sipv mienv, hopv diuv henv, buov in-mbiaatc henv. Ninh a'hnoi nyei hnoi naaiv ninh aav lamh gox aav lamh daic nyei aqv. Ninh nziex ninh hiuv duqv ninh aav lamh daic, ninh hiuv duqv gorngv, Yie aav lamh daic aqv. Ninh gorngv, Mv maaih hiuv duqv daic mingh daaih mv maaih haih faaux tin-dorngh, maaih Yesu nduqc dauh hnangv daaih dorh faaux tin-dorngh duqv. Heuc ndau wuov yie mbuo dienx taaih nyei ndau wuov gong-mienh heuc, Gaanv daaih dorh yie sienx Tin-Hungh, gaanv daaih dorh yie sienx Tin-Hungh nor. Ninh za'gengh beqv, ninh za'gengh beqv heuc, Gaanv daaih, daaih ndaangc yie daic oc, daaih ndaangc yie daic oc. Ninh gorngv, Meih oix zuqc daaih dorh yie sienx Tin-Hungh, daaih taux ndaangc yie daic, daaih yie mv duqv mingh taux tin-dorngh. Yietc dauh sic mienv o mienh ninh siepv nqoi mienv, mv baac nqa'haav ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei jauv naaic se maiv lamh dorngx mingh aqv, maiv lamh dorngx mingh aqv. Maaih ninh hiuv duqv gorngv maaih nduqc dauh Yesu hnangv dorh ninh faaux tin-dorngh duqv. Nqa'haav se naaiv yie mbuo jiex baac miuc ndau wuov baac miuc gong-mienh za'naaic, a'hnoi hnoi ndau za'gengh mingh, a'hnoi dorh ninh sienx Tin-Hungh aqv, se laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv gu'liemh fin-saeng gorngv nor maah, henv nyei ziangh hoc nor gunv binc nyanc tin nyanc deic, zoux tin zoux deic, zoux gau nqa'haav sin waaic lamh daic, naaiv se daaih jangx deix Tin-Hungh. Laengz zingh oc, naaiv gengh longx haic oc, bun mbuo hnamv taux mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh, mv dungx zuov aav lamh daic cingx daaih lorz Tin-Hungh. Mv zeiz zuov aav lamh daic aqv cingx daaih bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc oc. Mv baac dongh mbuo maaih qaqv, maaih qaqv nyei ziangh hoc, maaih banh zeic nyei ziangh hoc, maaih cong-mengh ziangh hoc bun Tin-Hungh longc oc. Hnangv naaic nor, zanc fim fin-saeng aac, aengx maaih deix nyungc jaa deix yiem naaiv setv mueiz fai jangx gorngv taux oc, orn deix mienh muoz. Yiem maaih oc, saeng aac. Laengz zingh, laengz zingh camv. Nor mienh muoz nor mbuo, laengz zingh mienh muoz duqv caux jienv bieqc naaiv daaih jiu tong yaac duqv bieqc daaih oc, fiev nzaangc fiev waac daaih oc, gorngv taux laengz zingh oc. Naaiv dauh dorc liuz laav gorngv, O, laengz zingh fin-saeng mbuo gengh njaaux duqv longx haic oc. Oc, hnangv naaic nor maaih ziex dauh nyei oc duqv bieqc naaiv daaih caux jienv juangc jienv oc, hoqc Ging-Sou yiem ih muonz oc. Mbuo ih muonz nyei mbuo hoqc buo hnoi ndaangc oc, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, da'yietv hnoi, da'nyeic hnoi, da'faam hnoi. Liuz aeqv, bieqc dih norm leiz-baaix hmz hnamv daaih mbuo aengx jaa gorngv taux da'feix, da'hmz, da'luoqc nor mbuo aengx maaih gauh camv nyei gorngv aqv. Mv nzunc zeix cuotv haaix nyungc aengx maaih jaa nyungc, jaa nyungc, jaa nyungc nor mbuo aengx zorqv deix jauv daaih aengx maaih juangc jienv oc, taan, aengx juangc jienv corng, aengx juangc jienv hnamv taux oc. Hnangv naaic nor benx longx haic nyei qangx dongh mbuo duqv hoqc hiuv liuz hnangv jangx fin-saeng gorngv orn mbuo hnyouv nor, mv dungx kungx hoqc hiuv yiem dongh mbuo hiuv liuz hnangv, mv baac jangx jienv liuz mbuo oix zuqc maaih oc, maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh yaac maaih taaih mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se benx zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo oix zuqc gengh taaih buoqc zaangc yaac gamh nziex mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor ga'kaeqv a'jang buatc ga'kaeqv maaih wuov caux Cipv^nu^nutv gorngv taekv deix haaix nyungc fai? Cipv^nu^nutv ninh gorngv heuc doqc deix, yie buatc ndau wuov ninh fiev daaih naaic laah, ninh fiev daaih hnangv gorngv ndau wuov, hnangv guv liemh fin-saeng gorngv nor, yaac hnangv ndau wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, gorngv taux ndau wuov mbuo nyei cong-mengh naaic Tin-Hungh bun daaih oc. Hnangv gorngv zoux taux điện thoại nyei jauv fai computer nyei jauv fai hnangv gorngv ih zanc mbuo yie nungc jienv jaa-sic naaiv, meih yie laengz yie norm guoqv daaih gorngv waac cuotv yiem naaiv dienx taaih naaiv, mv deix jaa-sic naaiv yietc zungv naaiv, Tin-Hungh nyei cong-mengh bun daaih mbuo zoux cuotv mv deix daaih bun mbuo longc naaiv zeiz lorqc. Zien-zien nor laah, ih zanc naaiv maaih norm ndau wuov heuc mbuo mienh waac daaih mv maaih, Janx-Taiv waac yaac mv maaih, naaiv se heuc Njien waac hnangv, heuc AI nor. AI naaic benx yietc norm ndau wuov ih zanc norm ziangh hoc nor ninh dongh benx guai jiex wuov norm ga'naaiv oc. Ninh yiem naaiv mbuo điện thoại naaiv, ninh yiem naaiv điện thoại naaiv dongh guai jiex wuov. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv Taiv deic hnangv nor naaic ninh, naaiv ninh mbuox nzengc. Hiuv duqv hnangv nor gorngv Taiv deic naaic maaih haaix nyungc yaauc biaa nyungc meih mbuox daaih nor, ninh mbuox biaa nyungc dongh yaauc nyei Taiv deic. Taiv deic maaih haaix nyungc la'nyauv sic mbuox daaih biaa nyungc, ninh mbuox daaih biaa nyungc la'nyauv sic. Ninh za'gengh mbuox daaih. Mv baac ninh hiuv duqv nyei se AI naaic ninh hiuv duqv nyei nor, mv baac hiuv duqv dongh ndau wuov maaih yiem mbuo mienh zoux cuotv yiem naaiv norm baamh gen naaic, ninh za'gengh hiuv nzengc naaiv norm baamh gen. Ninh mbuo zorqv ndie-sai nyei ndau wuov waac naaic nor, ninh mingh hoqc oc, ninh mingh hnangv gorngv mbuo mienh waac hnangv nor heuc benx ninh gorngv สอบเป็นหมอ aqv, ninh สอบเป็นหมอ duqv, ninh hnangv gorngv AI kauv benx ndie-sai nor, AI naaic kauv benx duqv ndie-sai nyei, mv baac ninh maiv zorc mienh. Ninh kauv benx ndie-sai hiuv duqv hnangv nor nyei. Benx yietc norm ndau wuov ga'naaiv, yietc norm jaa-sic, mienh gamh nziex yiem wuov ndaangc nyei sic. nziex gorngv nqa'haav hingv ninh mbuo gorngv, nziex mbuo se gorngv ninh mbuo zoux benx mienh daaih hnangv mienh nor, souv jouv ndor caux meih gorngv waac, meih zungv hiuv duqv gorngv naaic mienh fai benx haaix nyungc. Benx ndau wuov ga'naaiv fai benx yietc norm điện thoại yiem naaic fai souv jienv naaic caux mbuo gorngv waac fai benx yietc dauh mienh yiem naaic, mienh fai. Ninh mbuo gorngv diex hnoi nqa'haav hingv naaic maaih deix nyungc cuotv, deix nyungc, maaih nyungc mienh haih cuotv fai haaix maaih nyungc jaax-sic haih cuotv lorqc. Mv baac ninh mbuo gorngv, se gorngv mv maaih leiz-latc gunv nor, ninh mbuo zungv zoux cuotv aqv. Ih zanc naaiv se ziex norm guoqv nyei leiz-latc se gunv jienv mv bun meih zoux. Benx yietc nyungc naaiv se gorngv taux mv deix cong-mengh naaiv guai haic, mv baac Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh zungv gauh guai jiex naaiv nyei, Tin-Hungh guai jiex naaiv. Hnangv jang yie jiez gorn gorngv deix ndau wuov, weic haaix diuc mbuo nyei lungh ndiev junh yaac haih guinh, mv haih dingh. Naaic za'gengh peix fuc haic. Aengx mv daan ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo kauv kor nyei mienh aah, ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo yiem lungh ndiev mbuo yangh jauv mangc ndau-baengh hnangv fin-saeng gorngv nor, ndau-baengh mv zeiz. Ninh mbuo faaux taux gu'nguaaic lungh hlang gorx mangc, liuz nor ziux mangc cuotv ga'nyiec lungh naaic. Haaix nyungc ga'naaiv ninh mbuo buatc wuov hnangv heix hlaax fai mba'hnoi fai ziex nyungc yiem go nyei. Mv baac nzengc-nzengc nor junh nyei yaac guinh nyei, yaac yiem ga'maaih yiem ga'dorh mv deix naaic kauv koi mienh mv haih dau, maiv waac dau, za'gengh maiv waac dau, maiv waac haih fiev duqv cuotv. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei cong-mengh. Se gorngv deix mbuo naaiv laaix. Hnangv jang wuov laengz jeiv nyei oc, ninh gorngv taux gorngv wuov gauh camv dongh wuov butv-zoih mienh fai maaih deix nor sienx, kungx sienx zinh nyaanh oc, longc nzuih sienx Tin-Hungh mv baac oc, hnyouv aeqv, sienx, kungx sienx wuov zinh nyaanh, bangc zinh nyaanh, kaux zinh nyaanh hnangv, mv za'gengh ziepc zuoqv hnyouv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nor oc. Hnangv naaic nor mv baac mbuo hiuv gorngv mv gunv mbuo se gorngv hnangv laengz jeiv nyei mbuo buatc taux oc, wuov Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh nyei nyungc zeiv dongh mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz dongh ninh mbuo duqv zipv nyei se haaix nyungc oc. Naaiv se benx orn hnyouv nyei jauv oc. Jomv bun nutv naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh naaic funx mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc aqv oc. Mbuo duqv longx jiex nyei jauv nyei aqv. Mv baac gauh camv naaiv deix baamh mienh dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv longc hnyouv sienx Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh oc, ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo lorz nyei zuqv nyei, ninh mbuo funx gorngv yiem naaiv baamh gen ninh mbuo maaih nyei oc, zinh zoih zinh nyaanh naaiv deix benx ninh mbuo nyei mengh dauh mengh hoc. Mv baac setv mueiz nyei hnoi, setv mueiz nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo oix zuqc nzauh orqc, weic zuqc ninh mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo oix zuqc yietc liuz wuov siouc kouv yiem wuov deic nyuoqc hnangv naaic nor. Naaiv se benx mbuo maiv lamh hnamv nyei orn hnyouv taux mbuo. Mienh muoz, meih caux yie duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, zeix maanc muotc naaiv dauh Ziouv, sienx longx naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, bangc kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz hnangv naaic nor, yie muonz mbuo nyei ziangh hoc nzengc ndongc naaiv. Laengz zingh mbuo dauh dauh oc duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Mv duqv la'kuqv oc, dinh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih aengx borqv jienv juangc jienv aengx hoqc hiuv taux buo hnoi oc, da'feix, da'hmz, da'luoqc, maaih buo hnoi dongh Tin-Hungh aengx zeix. Weic zuqc ih zanc ih muonz mbuo mv gaengh gorngv taux zeix baamh mienh, mv gaengh gorngv taux zeix biauv saeng-kuv oc, nyungc-nyungc hnangv nor mbuo aengx manc-manc mangc zimh jienv oc, zimh jienv mingh liuz mbuo mangc gaax aengx maaih da'feix, da'hmz, da'luoqc wuov deix hnoi Tin-Hungh zeix deix haaix nyungc. Hnangv nor setv mueiz hnangv nor mbuo tov Zanc Fin Fin-Saeng oc dorh mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo hoqc hiuv nyei jauv yaac aengx daux gaux. Laaix ndau wuov, se gorngv daux gaux nor yie zinh ziangx mbuo ndau wuov yie fin-saeng njaaux nyei ziangh hoc maaih ndau wuov maaih dauh heuc m'siouc naaic beiv ih jangx nangc duqv. Dongh ninh aengx heuc daaih ninh gorngv heuc daux gaux weic wuonh fuqv wuov dauh dorn wuov, dongh duqv 2 hnyangx cie zong wuov. Nqorngv-famv, ninh gorngv nqorngv-famv cuotv ga'nyiec lorqc, mv baac hiuv duqv haaix nor, mv baac hnamv daaih nor, ih zanc naaiv ceix kouv haic yiem wuov ndie-sai biauv, mv gaengh hiuv mienh. Naaiv ninh mbuo ninh gux haic nzauh nyei nor, ninh liemh zeih buatc mbuo cuotv naaiv nor, ninh heuc daaih heuc mbuo daux gaux weic deix dauh wuonh fuqv nor, wuonh fuqv dorn orqc. Ninh duqv 2 hnyangx zuqc cie zong, kouv nyei, yiem ndie-sai biauv mv gaengh hiuv mienh. Fin-saeng haiz gorngv yiem ndiev Việt Nam, Janx-Zei deic-bung, Naamh bung, mv haiz fienx haaix fin-saeng? Zeiz nyei, yiem wuov Guei Gaan fin-saeng wuov nor jiu-baang wuov. A'jang maaih dauh nduov fiev daaih zanc mv buatc mi'aqv gorngv daux gaux weic ninh taeqv, hnamv daaih benx dae, fiev TE, ninh gorngv daux gaux, tov daux gaux weic ninh TE. Ninh daaih nduov wuov, ih zanc mv buatc, mangc mv buatc mi'aqv. Wuov, yiem jienv ndie-sai biauv nor, mv baac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh hiuv nyei orqc. Liuz daux gaux weic ninh mbuo heuc nyungc orqc. Ih zanc mv buatc mi'aqv, ninh benx nduov jaav-zei waac, jaav-zei nzaangc, jaav-zei mbuox, jangx corc buatc nyei. Lorz mv buatc mi'aqv. Lorz mv taux wuov gu'nguaaic norm dorngx aqv. Faaux mv taux, tiux faaux guaix. Nor se daaih wuov jui dongh naaiv dauh orqc, naaiv dauh gorx dongh bueix jienv ndie-sai biauv wuov orqc, bun Tin-Hungh. Naaiv nor tov Zanc Fim Fin-Saeng longc norm ziangh hoc daux gaux weic deix haaix dauh oc. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz duqv maaih lengc jeiv kuv qangx yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Ih muonz duqv yaac Fum Saeng Die dorh mbuo juangc jienv hoqc taux zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv. Yie mbuo duqv buatc dongh Ziouv Tin-Hungh nyei buo dauh, Ziouv Tin-Hungh kungx longc waac zeix cuotv maanc muotc daaih, mbuo gengh buatc peix fuc yaac mbuoqc horngh. Ziouv aac, ih hnoi mbuo yiem jienv naaiv lungh ndiev norm baamh gen maanc muotc se Ziouv zeix daaih. Naaiv mbuo duqv nyanc duqv hopv maanc muotc mbuo oix zuqc jangx taux Ziouv, oix zuqc laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo dongh maaih duqv gaux waac daaih weic laengz zingh Ziouv, maaih duqv gaux waac daaih weic ceng Ziouv, weic Ziouv nyei en hlo haic bun taux yie mbuo. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv bun yietc zungv domh mienh muoz yiem ziex bung ziex norm guoqv duqv maaih buonc juangc jienv yiem Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh ganh zoux gong bun mienh muoz yaac tov Ziouv ceix cong-mengh hnyouv zoih bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh se dongh zeix maanc muotc dauh Ziouv. Zaqc mbuo yiem jienv norm lungh ndiev norm baamh gen se dongh Ziouv zeix daaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh bieqc hnyouv Ziouv nyei waac longx, haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv weic ceix mbuo nyei sienx fim haih gan longx Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Ziouv aac, nor mbuo dongh hnyouv oix juangc jienv daux gaux weic dongh maengx yiem guei gaanx saeng norm jiu-baang, maaih dauh bun dongh wuov zuqc cie zong, ih zanc ninh nyei ngorngh-famv waaic mingh. Ih zanc yiem jienv ndie-sai biauv jiex daaih yietc norm leiz-baaix aqv, corc mv fingx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo diex maac, maaih ninh mbuo ong-gux, ninh mbuo yaac maaih nzauh camv nyei. Tov Ziouv ganh zoux orn hnyouv nyei Ziouv weic tengx ninh mbuo. Ziouv ganh tengx jienv yaac ih zanc ninh mbuo guangc zuqc ga'naaiv nyei jauv yaac tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv ninh mbuo hingh jiex dongh mv deix yietc zungv sic. Ziouv aac, tov Ziouv ganh yaac tengx jienv bun ndie-sai maaih cong-mengh za'eix haih zorc duqv dongh mv baac fun nyei baengc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, deix muonz deix mbuo duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac jiex daaih nzengc njiec wuov naaiv mbuo yaac dingh njiec dingh njiec aqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun duqv fin-saeng die, dongh wuov sin zaangc wangc siang, maaih qaqv maaih baengh orn, ninh bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. O laah nor laengz zingh o laah, laengz zingh, laengz zingh yietc fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng, zanc fim fin-saeng yaac laengz zingh o laah. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, tongx caux jienv mbuo yiem taux ih zanc naaiv. Ninh naaiv nqa'haav laai duqv bun dien waac oc, njang hnoi hmuangx. Njang hnoi hmuangx nor maaih i dauh ndau wuov Singx Mienv Ong, mv daaih zuqc heuc Singx Mienv Ong nor laah. Singx Mienv Ong aengx daaih cuotv yiem naaiv dienx taaih gorngv taux ninh mbuo benx Singx Mienv Ong, yaac weic haaix diuc ninh mbuo sienx Ziouv, weic haaix diuc ninh mbuo guangc mienv sienx Ziouv. Maaih i dauh ong daaih. Naaiv aa laai gorngv duqv kungx nor yie caux ndau wuov Fu Hinv, caux Fu Hinv fin-saeng i dauh, yie mbuo i dauh dorh jienv ninh mbuo i dauh Singx Mienv Ong cuotv yiem naaiv leiz-baaix, dieh muonz oc, da'nyeic muonz. Njang hnoi hmuangx, njang hnoi hmuangx, njang hnoi hmuangx. Hnangv nor se laengz zingh oc, mienh muoz yietc zungv aac, laengz zingh. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo baengh orn nyei buonc njormh, hopv mbuo baengh orn nyei, aengx zoux yietc hnoi gong, hitv kuonx. Hnangv nor laah, hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc, liuz nor mbuo bye oc, bye bye oc. Ziouv Yesu ninh ganh hnangv naaiv gorngv jienv, zuqc faix fim ging hnyouv bungx zuoqc jienv yie. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faang. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haih maiv fienx mborqv domh jaax-zoih, caux haih gorngv deic-bung lunx nyei fienx cuotv. Maaih dongh gamh nziex oix zuqc sienx buonc ziouc, setv mueiz nyei hnoi-liemh se maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh siev nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiex gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv, aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonh baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc njoux Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiex gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv, aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonh baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc njoux Ziouv Yesu.